Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligastak na ang alas 11 sa aga. Welcome mga kaibigan, pagparagan siya pratuntunan, Bombo na isog to pang Sabadong edisyon siya pratuntunan petsa 19 sa bulan sang Marso. Mapaang mainit ato sila temperatura sa palibot sa Surat sa Bacolod kag Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Daw summer na summer ang kisubong ato sila nga sitwasyon. Spaghetti kahapon nakadeklara naman sa summer season dry season ato sila nga pag-asa mga kaibigan. Kamusta na kamo? Welcome. Mayong ito mayong aga sa ating masuk sa ating simatag pulamati sa ating sila mga kabumbo sa kabuusan nga 61 ka makabaranggayan sa Surat sa Bacolod. Mga soki natin kung ngara na sila tagsa kamapuluyan sa mga nakasulat sa kabuusan sa ang probinsya. Mga nakatutok live sa ato sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mas kabayan sa kalibutan. Makita nila batiin nato papalagad siling udto siya pratuntunan Bombo Hanay sa udto. Of course, ato siling mga Amerikano masako-sako pa siling tinol, may maghihagaw pa kita makotura nga nagapanindahan, ilimuson panilutoon panas tagsan nila ay kapanimalay, palanyagahon,
Iba natin mga kotoran, ara sa ila sini alamisa, hana na magpanyaga. Ang iba nagahimos pagaluto pa. Ang iba tapos napulo panyagaw, nakapulo pang toothpick, nagapawahiway na. Especially sa mga kaumahan naton, kabukiran naton. O samtang ara kamutin kung sino tagsa kumuluyan, ari magadalas ninyo sa mga labas nga mga balita, mga isyo nga aton kapatamon talakayon sining nga udto, pag pangalagad siya pratuntunan bombo hanay sa udto. Of course, nga aton sining nga mga security guard ba mga amigo naton nga mga security guard sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital. Welcome dire pagpalagad siya pratuntunan bombo hanay sa udto. Of course, sa mga katuran naton dira, mga mangisda naton sa Kilauran, mga manguma naton sa Kumahan, welcome. Pagpalagad siya pratuntunan bombo hanay sa udto. Kopo nyo tagsa diri ka Sabado sa udto, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga aton gaan pagdamod sa ato si mga nagapauna nga mga balita lokal? Ang pinaka-latest, ang final nga kuan karon na plano sa ato sini transport ko pagkumentir sa undok no sa bayan sa ila sinigin set na nga duha kadlaw untat biyahe sa mabot nga Lunes kag Martes. Ibulonta karon sa ila sini tagpamuno sa undok sa Sir Diego Malakad kon tuloy-tuloy na gini despite sa natala naman nga pagnubo sa presyo sa krudo kag gasolina sa maabot nga Martes. Ano oras masugod untat biya tubtob ano oras sa hapon. Nakaroon na ibulonta si kay Mr. Diego Malakad ya sang undok. Samtado ka pag inaton nga mga balita lokal subong summer na kita no ato sa kapulisan maramang kroge patuman ini nga gitawag nga sumbak no operation o kun plan sumbak na pagbantay sa aton nga mga beaches sa mga resort no kay pagka mga lugar nga ginadagsaan sa aton mga kauturan sa tinuriya sang summer season ha. Plota ko sa report ni Bombo Grace Linobaton sa pagbigangot yaman sa aton siniya kwan spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kaga dugang pagin naton nga mga balita. Ang update man karon sining dumduma kapon to may tatlo ka mga membro sa Imperial Kladakpan sa tumataas nga leader. By the way, ito ka mga Kladakpan nga nagupot sa armas lutang. Anong pinaka-latest sini na file na kaso sa aton sini mga kapulisan. Of course, lilion taman karon ang presyo sang bugas no. Nagsaka yung presyo sang bugas, ha? O na iban nga mga basic commodities, basic goods na to nagsalaka, hibalon ta karon sa Burgos Public Market. Kung may pagtaas kiman sa presyo sa bugas. Ang pinaka-basic kit nga pagkaon sa mga Pilipino. Kagkaroon sa report ni Bombo Andro Burgos, anong negatibong efekto sa 4 days work week para sa aton nga mga empleyado kaya ginapropose ini sa aton siling Malacañang inatunan kung wala pwede ini. Bangod karon para makatipid ko ng aton nga mga trabador sa plitihan. Imbes nga 5 kadlaw nga trabaho, himuon na lang 4. May negatibo yung epekto. Ibulot naman ko sa report ni Bombo Andro Burgos, iya papigangot sa kay Sir Willie Sancho, iya sang gawa mga kaibigan. Sa mga balita nasyonal, ang mga dumduman ito mga sabungiro nga nagradula, nga sobra 30 bilog. May na-file ng kaso. No? May 8 ka mga security guard dito sa Manila Arena, itong Bulangan bla, kung dito nagalin ang mga sabungiro nga natigayo na nga mga failan sang kaso sang Criminal Investigation and Detection Group. Iniangot na niya sa sa sobra 30 ka mga sabungiro nga nagkaladula. Samtang dugang paginaton nga mga balita nasyonal, kahapon ang Bureau of Correction nagapang dugang taltal, pangwasak sa mga kubol-kubol ni mga bahay kubo bla dito sa maximum security compound sa New Bilibid Prison. Masobra 500 ka mga kubol naman ang pinangwasak. Masobra 400 ka mga improvised deadly weapon ang nagkala-recover. Samtang sa balita natin niya gikan sa luwasang pungsod, sa gapon, tutok kita sa Ukraine, si Russian President Vladimir Putin o ginpadayaw kag ipanindugan pa ang ginimo sining pag-invade sa pungsod Ukraine durante sang seremonya nga ginpatigayon dito sa Moscow
ika-siyam ka tuig anibersaryo no sang pag-annex o kung sakop ya sang Russia dito sa Crimea mga kabinan. Samtang ting bilog nga kalibutan nagatutok gyapon sining senaryo ko dito sa pungsod Ukraine kadamo nagambal at daw na miscalculate ni Putin ang ikasarang sang Ukraine. Sa mo na pabalita ato ni may balita nga ato nga pagtapon siningog to pagpangalagad sa iyo pratuntunan Bombo Hanay Sauto. 21 minutos na nakligad yung stock na nga last 11 sang Ugto Magkaminano ang ginapaabot nga untat biyahe no o kung transport strikes ang aton sining sektor sa transportasyon permanente sa grupo sa Undok sa maabot nga Lunes kag Martes duwa ini kadlaw ang ginset nila nga untat biyahe 21 kag pitsa 22 sining bulan sa Marso so maabot na Lunes kag Martes mga kabanan no asan ogid bala kati mostly sa mga experience natin magpatigaan sining mga untat pa biyahe nagasugod na do alas 7 nga aga tubtob alas 5 alas 6 nga pon no iba lang tanay karon kay Sir Diego Malacad sang Undok kon ano gid ang final plan nila sini kay tinabalaan ta naman sa kahapon ang dalagko nga mga oil player company sa pungsod nag-anunsyar nga mayroon sing big time oil price rollback sa mabot nga Martes Marso 22 dako-dako ni 12 pesos masubra para sa crudo kag 6 pesos para iya sa gasolina ang igabuhin sa presyo tagsa ka litro mga kaminan kundo ano kada dako ang ginsaka na sing ligan gismana do mo man kadako ang ila sining kwan ilang ibuhen for the last 11 weeks nga sunod-sunod nga pagsaka bawi gyapon mga kabinan kaling kita sinata ang presyon lagro base man sa diktas ang presyo sa world market nga mga kabinan nga mo ni karon nagsunod-sunod ang mga resulta ang sektor sa transportasyon nagapangayo sa dugang minimum fare sa aton sining kwan sa aton sining minimum fare dira round trip naton mga kaibinan ang sektor sa mga budlay nagasinggitan sang pagpasaka man sang minimum wage ang ordinaryo nga Pilipino nagasinggitan sang kamalahalon sang presyo sang balaklon tanan kita diri bisan man garanos mo ndagawiit bago mo sa mataas nga presyo sang gasolina kag krudo mga kaibinan. Amo ni isa sa mga nagduso karon sa ato sinisektor sang transportasyon particularmente Des Negros sa Bacolod ding grupo sang Undok nga makandak o malunchar sang duwa ka adlaw nga untat authority aton tri nga mga government entity may mga plano naman kung paano iya nga padayon ang opisina sa aton nga mga government offices despite sining nga duwa ka adlaw nga untat biyahe no. So para masuluatag kag para balaan tagid ang final na nga plano sang Undok sa ila si duwa ka adlaw nga untat biyahe ari karon sa peknaton linya no si Sir Diego Malacad no sang Undok kibalonta ang final plan na nila ano oras masugod anto oras matapos ining duwa ka adlaw na nga untat biyahe no. Sir Diego, mayong ugto. Welcome dito sa Bumbuanay sa ugto. Bumbo Dennis the line, Sir Diego. Bumbo Dennis, good noon, no? Good noon sa ating mga listeners. Sa mga, I know, damo, gidga monitor sa buong sa ating mga pinangga nga pasahero, mga upod natin sa asosasyon kay Ma'am Bet, kay to Albert na yung aga. Sige, salamat kita, Sir, sa imo sininga tiyempo. So far, Sir Diego, kamusta ang finalization nyo sa inyong plano sa mabot nga Lunes kay Martes? Sing duwa ka adlaw niyo nga untat biyahe nung pinaka-latest kay damo man nagahulat karon sa pinaka-final niyo gid nga plano no kay nete damo kita makoturan nga maapektuhan no kung mag-untat mo biyahe out of town ga kadto sa Bacolod of course di man sa Bacolod. Ano pinaka-latest Sir Diego? Well, sang nagligad nga Webes, nag-finalization kita upod sa nagkalailain nga mga grupo. And kagapon nag-final meeting man sila ni Ma'am Bet nito Albert Lansado nagita na ng aton nga
people's protest with people's holiday. Upod na lang kami sa untat biyahe, bangod nga ti majority ng tao ang na-inform kag napapanaog sa information dissemination nga wala na sang may magwa sa Lunes kag sa Martes kung hindi man lang emerensya ang ilakadtuan na bubudnis. Ano oras kita masugod kag ano oras matapos? Bali ang aton nga panawagan sa press release kag sa advisory nga gipapanaog naton gid pangdulong sa mga association March 21 alas 3 ang kagahon. Wala na sang public utility but silingon na dulong tanaang call center agent sa gabihan nila nga duty. Kag tinatipot na sila sa ilang ulubrahan until Tuesday. Mauntat naman kita, Marso 22 alas 3 ang hapon. Ma-merge kita sa Old City Hall pagi sa isa ka ecumenical prayer rally. Okay. So but silingon early pa sa Lunes sugod na gid ato sining untat biyahe. Okay, hindi na natin gusto nga mahulaan ang aton pumuluyo nga kung magkadto sila sa downtown. Wala man sila kadtuan to kay tinag-cooperate ng mga business establishment, mga BPOs. Temporaryo naton nga ikabigon nga isolation days sa aton nga panimalay daw katulad na sa abot ang COVID nga gina-isolate kita almost mga 2 ka bulan. So ini naman oportunidad ni siya para kabigon naton nga isolation facilities sa aton nga balay para hindi na para ma-prevent bala ang pag-sige-sige sang saka bili sa produktong petrolyo and ang kamalalon sa aton balakyon subong wala pa kami nabatian nga naghambal nga nalipay siya nga nagsaka ang bitsin kag ang mga gulay kag isda mo puros na tanan ga criticize busilingon ang kada individual sa aton inagakumod sa ila balay garali na siya galing wala lang siya sang mass character garali siya sa sulod ng linabalay so amo na ato himuon mamonitor lang kita sa Lunes especially sa sining radio station sa Pumbo alas 3 nga aga may monitoring na kita nga kinalan wala na kita movement balay sa gwa pwede man tayo kaulag sa balay malaba kita banding-banding sa pamilya monitor sa balita and ginakalipay na namon nga mga response no nagkalain lain ng mga community upod na sa bulig na isang broadcast industry diri sa Isla San Negros Occidental sa Bugos ng Pilipinas. Okay. So hindi lang din sa Bacolod, Sir Giga, tagon tanong kay ti inyo grupo undok province-wide inyo siling sakop abi, no? So mga buses, mga minibuses, mga jeepney nga nagabiyahe outside sang City Bacolod, pasulod diri sa City Bacolod, maupod mo sa sining inyong untat na biyahe? Wala na no kay na upod na sa meeting ang aton mga double tire ang aton pulupandan hindi padalaan taman to no ang pinalangga ta nga kapitan sa Maaw nga kung pwede hindi na makagwa ang unit and iban pa nga mga association hasta sa Victorias but silingon sa people's protest nga may people's holiday kung hindi na siya magwa ang matabo sina daw plebisito bala ngati kung magwa ka na iya pabor kaya sa pagsaka sa produktong petrolyo balaan mo na gid nga risgo magwa ka pa gid. So I think ang dason nga pamangkot sila ti paano yung isa kadako nga big bus company. Remember nga ang isa kadako nga bus company ang negosyo ya hindi pasahero ya ha. Hindi man iya para sa pumuluyo ang iya interest. Kundi ang interest nila ya maghugakom sa dako nga ganansya. So ang matabo sina may pasahero ya kag sa wala pagwaon niya gini ang driver kag konduktor kaya negosyo ya krudo mo. Bahala ka na yung mangita pasahero kung hindi mo na comply ang imong bayaran sa buong adlaw. Pagka next day, pagka dason nga adlaw, mata-mata na nila buhin. Kaya mo na yung kapitalista ni Juan mo, ni YGBC. And kung mabatian mong ilang statement niya, wala man kami, hindi man kami apektado. No? But silingon, kung nag-target siya mga 15 million per day nga ginansya, target niya na. Kung maka-ginansya siya mga 14 million, losses na na siya. Sa niya ang 1 million, ginansya ta na. Ang mga capitalist form of government, that's why na kami nagpasilabot sa ila. Alit dakwa na siguro at nakabalo man ta may Ginoo kag may Dios. Sukton na sila Japon and remember ang ilang pamilya at kinagamo magani ang ilang isa sang pamilya gani taliwan man way nagpamedala nga series pa langit. So amo na aton sakit kita magambal kay gusto naton tani wala iskirol, wala na bala sang even sa broadcast sa mass media sa tri-media, wala ko sa may nabatian nga nag-criticize sa aton. Kaya mismo, ibig ng mga broadcaster, mga radio station manager nyo, gambal kinyo ti halos katanan apektado, kaga mga construction na firm ni, inanggabra karsada kang Taytay. Kung nagdaog siya bidding, 48 ang kiyang krudo, nag-implement sa buong 74, almost 50%,
sang iyakodo nga ginagamit sa loader, bulldozer, grader, backhoe. Pero di sila, that's why kanami isang statement, kung gaamo ni Balagay Ilyosa ang pumuluyo, I think may dako nga kadalagan in sa una bala bubudines sa 2 ka pisos. Bala grabe na lang aton wilgang bayan. Iniya sang January to February almost 1165. Sang March 8 International Women's Day 592 ang saka. In sang March 15 1315 ang saka. Doon sa lingon kung imo siya tutalon, para nagaboy na sa ganit mga 31, 80 city. So kung nakonsumo ka, more or less kung ikaw driver, nakonsumo ka mga 10 liters, bukan ako dako sa ginkuha niya. So mga almost 300. O, sobra 300 ang ginkuha. Di bakal pa na namutan yung bugas, sudan, noodles, tinapa, kaya ginalakot-lakot naman sa balunggay kag sa kapayas. Amo na real nga kabuhi sa mga basic nga driver. So, bumudines kung naagi na ginapabutgal ka kaya at least para maintindihan sa pumuluyo natin kung ano ka-legitimate sa aton nga katuyuan. Kung magmadinalagon hindi niya maka-benepisyo si Digo, si Bert Catalba, si Albert Villanueva, maka-benepisyo ni tanan-tanan kita ka ginakalipay tanan bumudines. How about, sir, sa mga tricycle kay Tiban-aban, nato sa mga banwa, mga syudad, may lokal dahil gabiyahe mga tricycle mo. Ano-anong inyo siniyang pagpakigangot sa ila, Sir Jigo? May mga activities lang sa Escalante, Victorias, Kabangkalan, kag Sipalay. Ay dito ang ginakiter na nila ng mga pasahero. Within lang na sa sinaman nga area mo, pero kung makalambot ang atong panawagan, base hindi naman gikinanglan magwa sila. Subong pwede pa sila kapamalaklon Sabado, Domingo, and Lunes, Martes, ang mga tinda na sa mga nagkalain-lain ng mga lugar, mapiktuhan gina. And sa pamangkot kung tricycle dito sa Bacolod, tanan nga federation nag-istorya na sa aton, except guro sa isa da ka individual nga may pagka-iskirol nga nagpagawa gid statement nga hindi sila magupod kay hindi man sila apektado. So, democratic rights na hindi na siya pwede piguson, hindi naman siya pwede tapnaon kaya amo na yang pag-insindi mo. So, wala ka di siyang gina-discriminate. Importante lang mabasa sa majority kung bala legitimate ini o kung makahalit sa atong futuro. So, despite sining pahayag by March 22 patigayon sa big time oil price rollback sa gyapon tuloy ang aton sining untat biyahe? Tigaling kay kundi ara pa na siya bubudin sa hangin, kaya balita pa lang mo kasi posible matabogin mo na. Inang irresponsable balang kuan nga statement sa aton nga DOA secretary si Cosi kay big time rollback no? Big time rollback man ang wala mo yung gintandog ang January to February. Ang March 8, wala mo man gintandog. Ang gintandog mo ang March 15 lang nga 13, ginayuan mo pa si 99. O ano na nalagay mo, 13 ang rollback para at least mabatagan ka tao. So, amo na gagay na ang term pala ng nakasalata ka gina sa kanginan, kinakambal ta nga ang gobyerno ni Blado, ang GEGO, bala, mambal pa ka mo nga kung ipanubuo ng excise tax, panubuo ng 12% nga value added tax, malugi ang gobyerno. Dunduban ko lang inyo, dablang entry permit sa Bombo Radio nga. This is a government of the people, for the people, and by the people. Silang nga-represent niya sa gambal dito sa Malacanang gobyerno. Kami galingan 99% di sa pumuluyo sa Pilipinas. Hindi kami part ng gobyerno. Ano kami, mga terorista, mga komunista, mga amo na statement. Hindi, lang taon taguro, katahin na kami sa commerce and industry. Remember nga kung wala ta transport industry, wala transport sector, hindi niya maggulong ang ekonomiya ta. Kaya ang gadulong sa construction material sa bukid. Driver na ang nagakuha to sa mga gulay pakadto di sa mga highly urbanized city. Driver man na kung magayasin dito nga drive. That's why kung matalupangdan mo sa dalan, ginatawag kami kung kisa ang mga GEGO, tiginako na namon kaya namon kapasidad sa edukasyon. Limitado gid man may ara bala bubudines degree holder nga nagabiyahe from 4 o'clock to 10 o'clock sang gabi. Wala na kay nabilong na sa amon nga kategorya nga mga wala sang alam. At least nagaserbisyo sa pumuluyo bubudines. So ano pagtanaw nyo ni sa price rollback daw pakalma lang sa sektor sa transportasyon? Ano pagtanaw mo ni Sir Jigo? Kung baga inabalang mamater na sila mo nga kung nagbusog balang pamilya. Sorry kita, nabalang panakit butas bala pangitaan nila sang manugtabon. Hindi na siya legitimate.
Kay ang una ang ginalantaw ta ang rating kag ang ratio mo. Ikabot na man na nga lain ang nagtugas ang problema, lain ang kuhaan mo solusyon. So ang aton tani sa gobyerno mangin transparent sila bala kabigon ta nga aton nga pumuluyo nakabahin na sang pungsod Pilipinas. Dapat wala sang discrimination kay kasamilay kagina statement sa LGU nga kung magdayon ang untat biyahe ma-provide kami nga bus, ma-provide kami service. Pwede niya man na nagalimay mo nga matukod pa ka jet. Dulaon na lang i-face out ng jet kung i-provide sa gobyerno ang mas transport nga ang gobyerno mismo mag-provide. Kaya kinalanon man lang nagalima. Pwede man lang matabo, pwede man lang masakyan ang Rio, pwede man lang masakyan ang bus ang pumuluyo. Kung ginimo nyo na dugay na, kung di wala tayo maglambot amo nga problema. And ako ga-remind lang ko sa local government unit, never nyo gid gamiton na pasakyon sa basurahan ang mga salakyan para sa natabo ng ligad. Himuon niya yung service ng IPM nga kargaan sa pasahero. Halagawan gina, picturean na namon kay Iyaboy sa bilog nga kaliputan nga sa Bacolod makahuluya ang gobyerno. Imbes nga mag-provide sa mayo nga salakyan, basurahan Japon ang kargaan Bombodines. Reaction ko lang na. Kaya pagpanaog sa pasahero da, base amoy basura man, Sir Jigo? Joke na ito, Genesis, kay Dr. sa aton yung istorya na yun. Mas mayo man namin mga amo-amo na, kay kami, kisada, kalipat na kami sa amo na pilido, yung naman kasakit na sang haboy intriga, nga amo ni, ginagitit ng tao, ginatudluan nga mag-amo ni, wala ka diya. Pwede mo kung hindi magambal, binariter ko na gani sila ni Mambit, ni Albert, sila ni Congressman Pipico, si Father Chris, Father Bianco, si Bishop, sila da mambal ang amon diya, balatyago ni namon nagalin sa heart. So kung anong amon ginabatyag, amon ang matutuod nga ginambal namon, hindi kami pwede mga scripted, kaya ang balatyagon, tadi ati mabuhi man lang kami sa kamote kag balinghoy, pwede man kami kapulay sa kabukiran na, ang amon di galing kay represent kami in behalf sa transport sector, transport industry. So ipatpat ginamon ang matutuod nga balatyagon kag posible solusyon sa nagalala nga problema naton. Sa mga privado, private individual nga panag-iya sa masalakyan Sir Diego, ano inyo operasyon? Namin nga tumagat mo dinis. Aryo, ay kundi ka lapad-lapad sa Bacolod. Ang amon din patakan mga rally center. Hindi na siya fixed nga dragid magi ang salakyan, hindi siya kalabay. Ang butangan natin sa Bata, Magsaysay, Mangga Alihis, Sandumanan, Pilisa, sa may Lopez S, dito sa flyover sa Robinson, sa may Rolling Hills Taytay, sa Santo Niño Stop, sa may Ramos. Buti ningon kung mag-agi ka, dira, insulto din na. That's why, kung pwede man lang, para na hindi man bala maigo ang amon kabala ka naman titao man lang ka, pwede man ka mo pangita alternative. Kung wala ka mo kabatyag sa bilis ang produktong petrolyo nga mahal, inang liko-liko lang mo bala nga makalambot ka mo sinukadtuan, hindi na necessary mag-agi da. Kaya para at least, wala bala sang kaya nga amon bumudinis kinakulbaan, basi bala may mga iskirol kag labugay nga ampakon na sila sang pinta, ampakon sila sang simento, dasan butangada sila tumba-tumba ang mapasibangdan sina kami kay kabalo naman kami may ari man di gusto magawa sa mga ngalan namon mo pinapon gani may nagtuaw na isa ka kapitan kag isa ka raman sa LGU. So hindi ta gusto nga na industrial peace bala nga may nablang may lauman ta nga pag-abot sa duha kadlaw after sina wala sang may gina-criticize, wala sang may ginapakamalain kag kung magmandin na laguni tanan kita mag-aani Bombodinis. Kay timay man no, at least may assurance man na para sa inyong i-police man inyo siningang on ranks, no? So, lastly, Sir Diego, gaan kaliwatsing tiyempo, no? Ang imong payag, apilasyon, basta may mensahe ka pa, ipadangat sa aton nga riding public, pumuli sa Bacolod, kag of course, sa probinsya sa Negros Oriental. Sir Diego, go ahead. Manawagan na lang ko nun, in behalf kay Bishop, kay Father Chris, kay Father Bianco, kay Congressman Pipico, kay Mambit, kay Albert. Upod na si Sir Crispin kag ang BPOs, napanawagan kami sa pumuluyo from San Carlos to Hinubaan. Kung pwede, ang amon gani pangabay, kung pwede, maluhod kami sa inyo agdanan.
Kung pwede pa lang mapakitluoy kami sa inyo, na hindi na lang tamagawa sa inyo balay. Kung pwede, duwa lang ikadaw amo na yo. And hoping nga mag-productive kag constructive ang aton nga paghimo sa protesta, and kabay nga mag-aani kita 100% tanan kita maging madinalagon sa sininga people's protest with people's holiday untat biyahe para sa transport industry. Kung dinis madamog nga sa salamat sa paghatag ng opportunity, and kabalogi ko kadakakalapat sa inyong scope, and congratulations sa aton mga katapos ang broadcast industry nga nakapalambot kami bilog na probinsya sa Negros kag sa malambutan sa aton nga programa mayon to. Salamat man, Sir Diego Malacad. Ang nakapamuno karon sa grupo sa Undok Pinansara, ha? Final na, no? Set na ning duha nila kadlaw nga untat biya sa mabot nga Lunes, Marso 21 kag Marso 22, no? Despite sining ginapayag sa nga gobyerno nga may ara sa nga dako nga pag usmod, no? Pag naog sa nga presyo sa crudo kag gasolina sa mabot nga Martes, no? Didakto na siling ko 11 ka semana mo sunod-sunod nga sinakaay harin sa Enero, Pebrero, tubtob sila nga bulan, ang last to sa March 15. Isipa bla, pila ng kasinakaay, pila ang total sina. Ang ipanaog mo lang nila, ang ginpasaka nila sa nagligad nga Marso 15, kulang pagani mga kabinan. So ang the rest niya gisaka nila, tis hindi pulso gyapon na. Tis una sipa bla to, sobra lang 40. Ang crudo, isubong niya, pila na, sobra na 70 pesos. Ang crudo, ito halos 100% gid ang ginsaka for the last 11 weeks. Dako-dako na ng kawalan para sa atong sektor sa transportation. Of course, may mga factors nga hindi naman nabi manigar nga nag-contribute sa pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Why pa man gira iya sa Ukraine, mataas ng presyo tamo. Sang January, February, sunod-sunod nga sinakaay sang presyo sa petrolyo. Why pa gira sa Ukraine? Nabdan sa gira sa Ukraine, isa sa mga faktor nga dugang pagid, nagsaka pagid makaminan ang presyo sa world market. Last year, why pa niya ninihay ni Ukraine? Mataas mangyapon presyo sa atin na sa ligad nga mga tinuig, kada simana halos gasaka man ang presyo. Why man yan naganubo? Masaka sa pulok piso pagka nasungod duwa ka simana, nubuan niya na 25 sentimos. Mga kabinan. Ang pumangkot naton na rin sa mga dalagko nga mga petroleum company ni mga iningitawag lang big three, kita mo ng presyo nila, tuman ka dako, tuman ka mahal, nga sini mga gagmay nga mga oil players, mas manubo man yung presyo. Di ko masarangan kasi mga gagmay nga mga oil players nga magpresyo sa manubo, nga may ginansya man, how about yung mga big three ngayon sila kasunod siyang mas manubo nga presyo. Di ganyan mga higanti na niya nga mga oil companies. Halin sa una, nag-exist na yung mga kompanya, yung mga small player na ganiya. Saan o mula niya nag-exister? Di nga mas manubo ang presyo nila. Sumpara mo sa presyo sining big three. Paano inabi? Tapos kung nibuto mo sa Bacolod, ang Bacolod, isa lang kasyudad, damo-damo sa gasoline station. Kada lugar, lain-lain pa presyo. Muna pamangkot na, ano ginabasihan sining mga mga gasoline stations, ang presyo nila. Isa man lang ta syudad, within the city, Bacolod mo lang, puro lain-lain ang presyo. Sa barangay Hindumanan, lain ang presyo. Sa piyak na barangay, lain ang presyo. Dili sa downtown area, piyak lang gana yung kalye, lain ang presyo. The same lang ang kumpanya. Muna kasi daw ginatingala. Dito sa piyak tiyo, piyak ng tumangga, mo yung presyo, di sinyo, kumahalaw. Na nagsaka ka mo yung 50 centimos or piso, gid. So, anong rason sinadra? Di subong niya makutura na to, no? To dito, nagadugok sa mga magagmay nga mga oil companies siya magpatugong. Kahit is makasibing sila, 8 tub 10 pesos. Mga kemanan, ang diferensyahanay. Di ko pwede mo na mahimo sing gagmay gani,
Ngayon big trade, pwede makahimo sila mas manubong ang presyo. Nagkabasi mawadaan ka mo sa ulising kliyente, ini mga big oil company na ton, dito na magpatugong ni mga salakyan na ton, pribado man ako publiko, sila mga gagmay nga mga oil players, nga mas barato ang presyo nila. The same lang na gyapon. Diba? Pareho mo lang ang crudo, pareho mo lang ang premium, pareho mo lang ang unleaded. Pareho mo lang ang crudo, anong kinalain sila diraw? May diferensya sa pag-refine pagproseso? Tiga may diferensya, garo, gamay mo lang na. Puti nga sa presyo, kadako dyan sa diferensya. Kaya pareho mo lang ang crudo, pareho mo lang ang premium gasoline, pareho mo lang ang regular nga gasoline. Nga ako ng salakyan mo, di gasolina, di siya maganda sa regular na gasolina, dapat premium itugkong mo. Yung premium to sa piyak to, or regular gasoline to sa piyak nga small oil company, andar mo nagyapos salakyan mo. Di ba? Di nga kadako gidya sang presyo, kadako sa diferensya na yung mga kabinan. Kasi natabalaan tama na basta presyo na sing gasolina, kag crudo yang hambalan, tikal mo ko sa aton nga DTI, why nag-epekto sa presyo? Why nag-epekto man? Why lang yung monitor? Kahit yung ginamonitor nyo, mga basic mo lang. Goods. Ang other, iya nga mga goods, why mo na sa SRP? Basic mo lang yung goods ang inyo ginamonitor. Muna mo hambata sa ligad. Sang bulan, sang Enero, grocery ka 1,500 pesos worth. Gabang-gabang sa plastic bag. Subo nga bulan sang Marso, grocery ka worth 1,500 pesos. Balaan mo gid nga nagnubo gid, nagbuhin gid ang kadamuon sang items nga mo bakal. Kaya nagsaka ang presyo mo. Sa una ga bakal ka pa sang shampoo tag 2 dosina. O subo bakal ka lang isa. Kay kung duwaon mo dako diferensya. Bisan sintimo nagsaka, o magdusi lang ka 25 sentimos pila na. So nagabakal ka dalagko pa nga puto sa powder laundry soap. So mga bakal ka na ginagmay. Kaya nagsaka ang presyo. Di ining pahayag nga wala sa pagsaka sa presyo. Kung daw na yan, ako on man na sa ato DTI kaya ini mga personel taga-trabaho sa DTI pang grocery man sila. Aga pamalaklon mo ni sila. O balaan mo na nila, may pagsaka agad. Biyara, ginaya. Kung may pagsaka sa basic commodities, sa iban nga commodities, sa iban nga balaklon, may pagsaka, giniyang presyo mga kabinan. Biwanong mantika, pila ng presyo ang lipid sa mo si mantika? 30 pesos sobra, 33, 36. So, una pila man naman, 22 pesos, 20 pesos. Masaling kaway sa pagsaka. Ang presyo ng kalamay, ang brown sugar kag ang refined sugar. Sa una, tag 40 ang kilo. Subong pila na, sobra na 40. May pagsaka, ginaya. Kasi naton, sa cost of transportation, ang pagtransport sa produkto halin sa factory, pakadto sa budiga, halin sa budiga, pagkadto na iya sa mga gina-distributan nila, nagsaka mo ang cost of hauling mo, cost of transportation, kaya nagsaka ang presyo sa krudo kag gasolina. Hindi na karong kuhaon sing manufacturer, ang dogang expenses siya sa hauling. Alalay na hindi iya pagkuhaon sa iya sining operation expenses. So part ina siya expenses, ipatog iya sa presyo sang iya sining produkto. Amo na pagkalabot sa merkado, pagbakalta, nagsaka ng presyo. Saka niya ang presyo. Ang negosyante, hindi niya matamaan. Kaya tanan niya ang saka da. Tanan nga overhead expenses niya, saka sa kurente, saka sa tubig, i-charge na sa kwan niya, cost of product niya. Kita yung end user, kita nagagamit sa produkto, kita na iya ang magkabatyag. Tanan saka, sweldo subong sang mga mamugon, ginabagingan pa, kung pila ginidugang.
Kung maidugang gid man. Di ba may mga petisyon na to sa National Capital Region, doanom na ka mga riyon, ang nag-file sa petisyon ng magpasaka sa minimum wage. Until now, wala pa gyapon desisyon. Last year gani, way man to madesisyonan, way pasugtan to saka sang sweldo. Ti subong kadamo na sang faktor nga dapat i-konsiderar nga dapat tagiman sakaan ng presyo. Sakaan ng sweldo sa mga mamumugon mga kabinan. Galing kiti ang mga employer ng iban, gapemripiman. Nga saka na mo sweldo, ti basin mamirdihan at may. Mamirdihan na sila. Tapos ko ni mga manufacturing company, di maniguro mamirdihan kung sakaan sweldo. Kasi kung ipatong gapon na galing sa presyo sa produkto, in the end, bawi gapon nila. Kay taas magyapon bili mo sa Balaklon. Kita yung mga konsumidores, kita gidiri ang giyakatamaan perme. Di ba? Sa mga nanay naton, sa mga tatay naton nga nagapanindad lodlaw, wala nila ang variant sa pagsaka sa presyo sa Balaklon tagsa kadlaw, tagsa semana. Niya ligad nga adlaw, ligad ni semana to tagkuan lang ng kilo. Subong niya nagmahal na wala na nila. Kung ikaw nagpamalaklon man kami, ganito yung mga opisyal ti sa gobyerno, ti way ni, may mga transportation allowance ni, may mga fuel allowance in Slaya, o nga ginabaton, gikan sa opisina, ginobrahan. May mga ibang pa rin allowances Slaya, nga ti doon sila ikbatsyag. Kung ikaw, ordinary ng Pilipino, nga buhay ikaw adlaw-adlaw, kung wala kaya hindi ka magsulod sa trabaho, way kasuldo, mabatsagan mo gining epekto mga kabinan. Mabatsagan mo gini. Ti subong pulaton ta pa ni. Kay pinaka-latest diri ang pahayag sa gobyerno naton nga ang desisyon sa petition on minimum wage hike. Mga kabinan, ipagawa pa kano sa dule. Ante sa bulan sang Mayo. Sano pa na ipagawa? Nabas si May 1? May 1, Labor Day mo. Diba? Ipagawa pa na ko before sang bulan sang Mayo. Sano sa Department of Labor and Employment Condole. Mga kabinan. Ano plus mo? Marso. Marso, Abril. Pila pa. Sobra pa sa bulan agoniya sa mga pumuluyo. Kasi lingkop kasi pailam lang niyang madesisyon sang dole, nga idugang sa saka sang minimum wage. Mga kaibna, pila sa mong pinaka-minimum wage natin dira, 395 pesos. Tagsak adlaw. May mga factor pa na, 395 pesos mo. Bangod sa mga pag-depreciate sa valor sang kwarta, mga 300 pesos na. Ang worth sang imo, actual worth mula sa 395 pesos mo, 300 pesos ang actual worth ya. Bukod sing depreciation, iban pa nga mga factors, mga kabinan, may 300 pesos kasubong, may duwa ka lang kabataan, sa kaom ng pumaho panyapon, kulang na mo. Kulang ginaya, ako on taman ka hindi. Gaplite ka pa, kung may ginagatas ka pa, why na? Umanang si Juan de la Cruz, lubong tanan sa utang. Kapit sa patalim, why mimo? Kati mahulam ko danayo, makadto ka to sa linding, makadto ka sa gapa 5-6, makadto ka to sa kundiinda, ma-advance ka anay, para iya may panghanunot ka lang adlaw-adlaw, until naman malabutan sa adlaw sa sweldo. Munang kwan, amunang pinagkakumon karon ng situasyon, sa isa ka ordinaryo nga trabahador din sa Pilipinas. Hindi gid bastante. Hindi gid tinatom lang kulang gid ya. Mo sa iba niya, duwan lang sa isa kadlaw ko doon lang kami mga business magkaon na. Ay kadua ka business hawat-hawat pa na. Bangod kay budgeted na tanan, ay panalabot ang binugbayad sa kuryente, binugbayad sa tubig, kilas balay. Ay na budget mo sa pagkaon. Wala pa nalabot ang
gasto-gasto may subong gani kay ti online ang klase. Kung may klase pagid guro face to face sa mga estudyante, ti adlaw may balunan ka pa, adlaw may pritihan ka pa. Ano lang ayan ang gwa sa isa ka ordinaryo nga Juan de la Cruz. Bangod sining krisis karon makabinan nato gina pangatubang. Hindi man magsugot ng gobyerno nga dulaon or buhinan anay ang aton nga excise tax sa petrolyo. Kay billions of pesos man nga income dira nga ginakuha sa aton sining gobyerno. Di man pwede kuno. Ti sining ni Presidente Duterte ngari lang mga pigado nga Pilipino, pigado nga pamilya Pilipino, gaan ta kamo. Tag sa kabulan may 200 pesos kamo. Ti kon ikaw trabador, wala tabi obra mo Lunes, Tob, Biyernes, 5 ka adlaw. Sa isa ka bulan, 4 ka semana, 4 ka naman, 20 dias. Ang 200 pesos mo, i-divide mo sa 20 dias. Adlaw-adlaw, may pulo ka pesos nga ginhatag sa imong gobyerno. Adlaw-adlaw, may pulo pesos nga ginhatag sa imong gobyerno. Ti ang pulo ka pesos sa kadlaw anong na na. Si Pabla, ti mo, 200 ba, mayo? Kung isipon mo, ang 200 mo, pulo lang na kadlaw, pulo lang na ka pesos ang ginhatag sa imong sa gobyerno. Tag sa kaadlaw, mga kabinat, makaigo na, dugang sa plite, ang pulo pesos. Kung 200 pesos, base maabot na, tapos ang eleksyon, wala na si Presidente Duterte sa pwesto, why pa makaabot ang 200 pesos tag sa kadlaw ng ayuda sa pigado ng pamilya? Sa listahan na iplakadaan ngalan. Binula na. Gusto sa listahan na isang ngalan, may inumuniya pa. Yo, bata ito may ubra, 3 bata may ubra. Ako yung libod chichirya lang ubra ko. Why kayo madalas listahan? Una pa to siya nakabaton 200 pesos. Pero kung naman Pinoy, basta kwarta, gani, may iba niya nga nagapamintaha, bla. Ngayon na, makasarang mo na sila. 200 pesos sa do, kung anong pagyan nila. Pamintaha pagyan nila. Ihatag na sa mas pigado sa inyo. Kung kinanotam na kwarta, promise may pigado pagyan sa aton nga nagakenlan sang sina nga kwarta. 200 pesos po sa iban nga pigado. Makadugang-dugang ina. Kaya kasi kublati, 200 pesos mo sa isak bulan. Idibider mo na iya sa 5 days work week mo every week. Di pulo lang pesos imo sinidugang tagsa kadlaw eh. Tisa kung tanawom ng gobyerno, kasi mo to maaliluya. Ay, may ari naman tabulig, kas aid naman sa atong gobyerno. Pag sip-sipon mo gayad kaga padalman, what is 200 pesos? Take ko rin, mag 200 pesos ni. Di naman makadto. Mga kaibinan, munang problema sa karonti. Iniblang ining mga ginaduso nga cash assistance sa atong gobyerno. Solusyon bla ini sa matutuod nga problema karon nga atong ginatubang. Amo ni bla matutuod nga solusyon. Or basi pang paumpaw lang ni, pang pakalma lang. Nga kalma lang ariwa. Tapos na urot ng 200 mo, problema naman. 200 mo isa na nakadlaw. Pagbaton mo sa mga adlaw, paninda mo na way na sa sulod sang 31, sa sulod sang 30 kadlaw sa isa ka bulan, antos ka naman mga kabinan. 200 pesos mo, isa na kilo sing glunggong, isa na kilo sa marot. Isa kilo sa marot, maurot mo kaon, tob-tob ya sa isak bulan. Isa lang nakakaon, o isa lang nakadlaw ka na ino, buwasula na. Kung nabla sininta, do pangpawan nabla, pang pakalma lang, sa mainit, karong balatyagon, sumuloy, bago sa atong senaryo. Mga kaibinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 59 minutos na nakaligid stock na nga alas 11 sa Ogtos. Standby na mo. Gaduhin nyo center time masaludalag ko na basket mga nagapanguna nga balita nasyonal, no, ang piso nga ginaduso man sa isa ka sektor sa transportasyon nga idugang sa minimum fare. Duway maging kuano proban kapon sa LTFRB.
Pero may iban pa nga mga petisyon sa iban nga mga transport group ang nga nakapending pa karon sa LTFRB. Nga wala pa man niya sang desisyon. May isa ka transport group ngayon gani kung 15 pesos ang minimum fare mo. Kung sa ato lang round trip ta wala, 15 pesos. Ang first 4 kilometers. Instead nga pulok pesos, imong 15 pesos, wow, kadako man sa sakay ba? Para makabawi man kuno aton sining mga driver, kay do halos ang koleksyon tag sa kadlaw nagakadto na lang iya sa ginatugong nga krudo sa mga ginabiyahe nga mga public utility jeepney. Wag labot driver tanay mga operator nagantos man kaya nagsalaka man kanong presyo sang spare parts, nagsaka man presyo sang motor engine oil, ultimo nga twerka sang guma na da, nagsaka man presyo. Siguro tanan saka niya. Basta presyo sang petrolyo ang paghahambalan mga kaibigan. Napagkailang balita ng Tayo News Center. Kaya rin sila, ang News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin! The Golden Dome Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 19, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating pong police report, mayroong van inararo yung truck sa Cebu, 3 yung patay, 15 ang sugatan. Ang Department of Agriculture naman plano na ring magpatupad ng Suggested Retail Price o SRP sa karne ng manok. Mahigit 400 deadly weapons na kumpiska habang 500 kubol yung giniba doon po sa New Bilibid Prison. Aprobado naman na full venue capacity sa campaign venue, patuloy na imomonitor ayon yan sa COMELEC. Lalaki po sa Iloilo, brutal na pinatay ng sariling kapatid ang biktima. Minartilyo daw noon ng sospek. Sa international news naman, mga eksperto nagbabala sa mas matindi pang kahirapan para sa 40 milyong katao kung magtatagal ang giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. At sa atin pag sports, balita ang top team sa Eastern Conference na Miami Heat. Wagi na naman, NBA inanunsyo ang 4 na team na eliminated na sa pagpasok po sa playoffs. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Police Report. Mayroon pong 3 namatay habang mahigit 10 yung sugatan na matapos daw araruhin ng van. Itong isang van po yung inararo ng isang truck at may report ang Bombo Radio Cebu. 3 ang kumpirmadong patay habang 15 ang sugatan nang araruhi ng isang truck ang isang van alas 11:15 ng gabi, Biyernes, Marso 18 sa National Highway, Barangay South Poblacion, Himalalod, Negros Oriental. Kinilala ang mga nasawi na sina Erodesa Gakang, 67 taong gulang, Ruel Gakang, 62 taong gulang, at Elizara Ponteliano, 68 taong gulang. Sa nakuhang impormasyon ng otoridad, lumabas na ang FOSO cargo truck na may plate number na CAA 5074 na minamaneho ni Marcos Albirastini, 40 taong gulang, residente ng Barangay Poblacion, Gihulngan City, Negros Oriental. Dumiretso umano ang truck sa kurbada pagdating malapit sa Himalalod Rural Health Unit, dahilan para
para mapunta ito sa van na may plate number na FAG 5420. Naminamaniho ni Johnny Larano, 33 taong gulang ng Southern Village, Handumanan, Bacolod City. Patungo mano ang van na may kargamento na 26 na pasahero kabilang ang driver nito. Mabilis umanong tumakas ang driver ng truck matapos ang insidente, ngunit sa tulong ng mga taong dumaan sa pinangyarihan ay nahuli umano ang driver na nagtatago sa kanal. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicides, physical injury at damage to property ang kakaharapin ng truck driver na kasalukuyang nasa kustodiya ng Himalalod Police Station. Yan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Jane Rivicoy nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Iba pang mga balita, pinag-aaralan na raw ngayon ng Department of Agriculture ang posibilidad na pagpapatupad naman ng retail price sa chicken meat. Ito ay para hindi nataasan ang presyo ng karning manok dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga commodities kasunod ng malakihang aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Umapila naman si DA spokesperson at Assistant Secretary Noel Reyes na huwag masyadong taasan ang presyo ng karne ng manok sa merkado. Kasunod na rin ito ng napaulat na tumaas na 10 piso ang kada kilo sa trabaho market sa may Sampaloc, Manila. Naiintindihan naman daw ng mga ito na tumaas ang bentahan ng karne ng manok na epekto ng pagtaas na rin ng presyo ng petrolyo, pero dapat daw ay i-proportionate naman ito sa taas ng presyo ng gasolina. Kung maalala, pagpasok nga ng taong 2022 ay nagkaroon na ng year-to-date adjustments para sa diesel na nasa 30 pesos and 65 centavos kada litro po yan na price increase. Nasa 20 pesos at 35 centavos naman sa kada litro ng gasolina at 24 pesos and 90 centavos naman sa kada litro ng kerosina. Samantala, nakumpiska itong mahigit 400 deadly weapons at nasa 500 huts naman yung kubol ang giniba sa isinagawang clearing operations doon po sa loob ng New Bilibid Prison Maximum Security Compound. Ayon kay Bureau of Corrections sa spokesperson Gabriel Chaklag, ang mga kubol na giniba ay ginamit umano ng mga preso sa pagtatago ng mga deadly weapons at iba pang mga kontrabando. Nasamsam din sa clearing operation ng Bucor personnel ang ilang cellphones. Inilipat na naman ang mga presong apektado sa bagong gawa na gusali sa loob pa rin ng Bilibid. Samantala, magdadagdag naman ang AirAsia Philippines ng mas marami pang domestic flights kada linggo sa mga pangunahing tourist destinations, kabilang na dyan ang Boracay, Puerto Princesa at Cebu, mataas ngang makitaan ng pagtaas sa mga booking simula yan sa Abril 1. Ayon sa low-cost airline, tataas nito ng 10 beses ang weekly flights frequencies sa may Kalibo, Boracay, Iloilo, Tacloban, Panglao, Puerto Princesa, Bacolod, Davao at Cebu sa susunod na buwan, bilang paghahanda na rin ito sa pagdating pa ng mga banyagang turista sa ating bansa at pagluluwag na rin ng mobility restrictions. Sinabi ni AirAsia Philippines spokesperson Steve Dailisan na ang influx ng foreign tourists sa ating bansa ay tiyak na makakatulong sa pagpapalakas sa recovery ng Philippine aviation industry. Anya, tumaas nga ang forward booking ng airline company mula sa 30 hanggang 60 araw na dahil sa pagnanais ng mga guests na bumiyahe. Ayon pa kay Dailisan na nakikitang 97% ang itataas sa flight sa buwan ng Abril sa mga top spots gaya ng Boracay, Bohol, Cebu, Kalibo at Puerto Princesa, kung saan marami na nga ang nagpapabook sa mga destinasyon na ito. Paalala naman ng AirAsia na tanging ang vaccination cards lamang ang kailangan para sa mga fully vaccinated na foreign visitors sa ating bansa. Simula naman sa Abril 8, isasama na rin sa route network ng airline company ang Dumaguete City na siyang gateway naman sa Negros Oriental tuwing araw po yan ng Lunes, Miyerkules, Biyernes at Linggo. May alok din na add-on comprehensive travel insurance ang airline na abot kaya lamang sa halagang 230 pesos para sa mga foreign at mga local travelers bilang karagdagan na ring proteksyon at kaligtasan.
Samantala, update muna tayo dito sa kampanyahan dito pa rin sa nalalapit na May 9 elections, yung local campaign period. Malapit na rin po yan. At ano na kaya itong aprobadong capacity dito sa mga campaign venue? At pa-report si Bombo Dennis Hamito. Good news sa Bombo Gerald, Bombo Ever, dahil hindi na magigilty yung pakiramdam ng ilan sa mga politiko na dati pa naman nilang ginagawa na talagang ginagawang full capacity yung mga venue ng kampanyahan, mga rally at iba pang mga kahalintulad na aktibidad. Dahil ngayon ay kinumpirma ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia na pinapahintulutan na ng poll body yung full venue capacity provided na may mga pag-iingat pa rin gagawin. Kinakailangan na yung mga papasok sa isang lugar ay ma-check pa rin doon sa opening area at gayon din, i-coordinate ito doon sa local government units. Kahit hindi na nga humana pa ng permit mula sa mismong punong tanggapan ng Commission on Elections. Basta doon sa LGU na nakakasaklaw ng event ay naka-coordinate ito, Bombo Gerald. Hindi bara-bara upang makapag-allocate ng mga tauhan na siya namang mag-monitor at magtitiyak ng kaligtasan kung sakasakali na may untoward incident ay sapat yung bilang na may tatalagang tauhan ng PNP o kaya naman ay yung force multiplier sa mga venue. Pero may mga kinakailangan pa rin dito, Bombo Gerald. Kumbaga, ang garantiyan nito ay nasa balikat ng mga partido at ng mga politiko na siyang nangangasiwa sa isang aktibidad, may kinalaman pa rin sa pangangampanya. So, yan pa rin ang nakapaloob doon sa mga panuntunan, pero yan ay relaxed o kaya naman ay mas pinaluwag pa ng Commission on Elections dahil na rin tumatalima sila dito sa unti-unting pagluwag ng ating restrictions sa panahon na nasa alert level 1 at ito nga, may mga panukala na sinasabi alert level 0 pero hihintayin daw nila kung ano man ang direktiba ng Interagency Task Force dito pa rin sa bagay na may kinalaman sa paghahanda kaugnay sa papalapit na eleksyon. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, minsan nga parang sobra pa sa full capacity itong isinasagawang mga campaign rallies. Anyway, kailan pala ipinatupad ito, Bombo Dennis, yung 100% na yan na venue capacity dito sa mga isasagawang campaign rally dito sa mga kandidatong tumatakbo sa ngayon, yung mga nasa national positions pa lang, Bombo Dennis? Well, iyan ay unti-unti nang pinapairal, Bombo Gerald, dahil nasa pagluluwag naman na tayo dito sa mga restrictions at sa ngayon ay sinabi lang naman ni Commissioner Garcia na iyan ay pwede nang gawin. Pero ang obligasyon ng mga politiko at ng mga partido, mga organizer ng mga aktibidad, mag-coordinate doon sa mga lokal na pamahalaan para kahit papano nasusunod naman yung mga patakaran doon. Hindi pa rin kasi lahat nasa lower level na yung kanilang restrictions. May mga lugar na mahigpit pa rin na, Bombo Gerald. Kaya hindi yung COMELEC mismo ang nagbibigay ng kumpas, kundi yung LGU na pagdarausan ng mga aktibidad, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, pero may paalala pa rin naman yung COMELEC yata dito saka yung mga local government units na kung maari ay magsuot pa rin na dapat ng face mask saka yung iba ay face shield para at least hindi masyadong delikado para doon sa mga dadala dito sa mga campaign rallies, Bombo Dennis. Yung may mga personal na kumbaga maghaharap-harap sila kung ano man yung kanilang aktibidad, yun i-require na mas mahigpit doon, Bombo Gerald. Pero yung face mask, kumbaga automatic na yun. Lahat ay saklaw. Dapat naka-face mask, bata, matanda, at maging konti o marami man yung dadalo sa mga aktibidad, dapat pa rin naka-face mask. The moment na lalabas ka ng bahay, dapat naka-face mask ka. At yan yung kumbaga basic protocol na yan sa kasalukuyan, Bombo Gerald. At parte pa rin ng mga pag-iingat. May mga ilalabas naman daw sila, mga additional na abiso kung sakasakali na magkakaroon ng changes doon sa mga patuparin dito sa alert level status ng ating bansa, doon sa mga particular provinces na tinutungo ng mga politiko para sa kanilang kampanya. Oo, lalo na malapit-lapit na pala yung kampanyahan din dito sa lokal na mga pamahalaan, LGUs sa Bombo Dennis. Oo, kahit nga hindi pa nag-aanunsyo na may go signal na para sa local campaign, parang tama ang nakikita natin na parang may mga paghihigpit dito, pero may mga lumuluso talaga, Bombo Gerald. May mga
kumbaga iniikutan yung batas. Yun nga lang, wala naman daw nakalagay na vote for o ano pa man. Pero sabi ng COMELEC, be honest to yourself na lang. Kung kayo'y nangangampanya, dapat doon kayo sa panahon na pinapayagan talaga na ang kampanya para dito sa local level, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nagbawas ang National Irrigation Administration o NIA ng alokasyon nito para sa mga palayan doon po sa Bulacan at ilang bahagi sa Pampanga sa gitna na rin ng patuloy na pagbaba ng antas ng tubig doon sa Angat Dam. Sa ulat ng Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction Office na monitor kaninang umaga ng Biyernes po na nasa 193.68 meters itong water level sa Naturang Dam na 13.68 meters na bahagyang mas mataas mula sa minimum operating level nito na 180 meters. Kapag umabot sa 180 meters ang water level ng dam, kadalasan ay pinatitigil ng Angat Dam ang operators sa itong paglalabas ng alokasyon para sa irigasyon upang magamit sa pagsusupply ng tubig sa mga residente naman ng Metro Manila. Nauna nang inihayag ni Josephine Salazar, ang NIA Regional Director ng Central Luzon, na ang kinakailangang irigasyon para sa Bulacan South Zone Services areas sa panahon ng tag-init ay nasa 12.15 cubic meters dapat per second. At habang ang kinakailangang patubig naman para sa North Zone Service Area o nalalabing bahagi ng Bulacan at Pampanga ay nasa 28 centimeters. Maging or CMS, maging ang irrigation diversion na sinusuplayan ng Bustos Dam ay nagbawas na rin ng 7 centimeters para sa South Zone at 50 naman para sa North Zone. Kaugnay nito, muling nagpanawagan ang National Water Resources Board sa publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig dahil patuloy na bumababa ang antas ng tubig na nagmula sa naturang dam. Samantala, nilinaw ng Philippine Drug Enforcement Agency na walang kinalaman sa nalalapit na halalan ang isinasagawang anti-drug operations na nagresulta po sa pagkadiskubre ng multi-billion peso na halaga ng shabu. Ayon kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva na nakumpiska ng mga tauhan pa ng NBI sa Infanta, Quezon itong 1.5 metric tons ng shabu na nagkakahalaga ng 12 billion pesos at 166 na kilo ng shabu na pumapalos sa 1 billion pesos sa Valenzuela City noong nakalipas na linggo. Paliwanag po ni Villanueva na ito ay kanilang ginagawa na noon pa man sa gitna na pa rin ng pakikipagtulungan sa mga law enforcement agencies sa kampanya kontra pa rin sa illegal na droga. Ang kaibahan lamang anya sa pagitan ng kanilang operasyon ngayon at noon ay yung bigayan ng vital intelligence. Anyang mga miyembro ng drug syndicates ay nagsasagawa ng ship-side smuggling o yung paggamit ng territorial waters ng bansa sa pagpupuslit ng mga illegal na droga sa gitna ng pinaigting na seguridad sa mga paliparan at pantalan. Sa kabilaan niya ng maigting na kampanyas ng pamahalaan, nagpapatuloy pa rin ang international syndicates sa pagpapadala ng illegal na droga dahil na rin mayroon pa rin mga drug users. Sa pag-upo ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pwesto, kanyang isiniwalat na nasa 4 billion na itong drug dependence dito pa rin sa bansa. Umaasa naman ngayon ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na ipagpapatuloy ng susunod na administrasyon ang walang humpay na drugs operation na nasimulan sa kasalukuyang administrasyon. Sinabi ni PDEA Chief Wilkins Villanueva, dumaan na raw ito sa 4 na presidente ng bansa kaya ang hiling nito ay wala raw dapat bahid ng politika ang isasagawang mga operasyon dahil isa lamang daw ang kalaban ng mga Pinoy at ito ay ang droga. Dapat daw ay tuloy-tuloy at pantay-pantay din ang isasagawang operasyon kahit sino pa man ang manalong presidente.
Anya ginagawa raw ng professional ang kampanya ng illegal na droga at kahit sinong mamuno ay dapat ay nasa forefront ang PDEA sa war on drugs. Hiniling din ni Villanueva sa susunod na presidente na ipagpatuloy ang drug rehabilitation at reformation program na sinimula ng Duterte administration para daw sa hinaharap ng bagong henerasyon. Dagdag ni Villanueva, bilyong pisong halaga na raw ng illegal na droga ang nakumpiska ng PDEA sa mga matagumpay nilang mga operasyon. Ang operasyon naman ng PDEA ay nag-ugat nga sa mga joint cooperation ng mga law enforcement agencies sa ilalim pa rin niya ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o ICAD na itinatag naman noong taong 2019. Nito nga Marso 15, naharang na mga operatiba ng National Bureau of Investigation Task Force on Illegal Drugs at Quezon Police Provincial Office ang 3 pang van ng 1.5 metric tons ng shabu na nagkakahalaga yan ng 10 bilyong piso sa may checkpoint po yan ng Infanta Town, Quezon Province. Sa naturang operasyon, nahuli ang nasa 10 mga sospek. Sinabi ni Villanueva na ang mga drug syndicates ay nagbago na raw ng kanilang estilo sa kanilang dating nakagawiang pagbiyahe ng mga kontrabando sa pamamagitan po yan ng unprotected coastal areas. Kabilang daw sa pinagmula ng mga kontrabando ay sa bansang Mexico, Africa at China. Mamaya po panoorin po ninyo dito sa Bombo Radio Philippines sa Facebook page itong debate pa rin ng COMELEC dakong alas 7 po yan mamayang gabi. At kaugnay niyan ay mayroon daw reaksyon itong ating mga kababayan sa mga presidential at vice presidential bets dito pa rin sa isa sa gawang debate. At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, mamayang gabi nga ay may gagawing presidential debate ang Commission on Elections kung saan kasama rito ang Bombo Radio Philippines. At maliban isa ito sa mga kumbaga nagpapatuloy ng mga debate ng mga kandidato sa pagka-presidente at maging ng mga vice-presidente. At kaugnay niyan ay minabuti ng Bombo Radio Philippines na mag-ikot-ikot sa mga lansangan sa Metro Manila at kumbaga kunin ang pulso ng ating mga kabayan kaugnay sa nangyayaring mga debate. At ilan sa ating mga nakapanayam ay pabor at kumbaga natutuwa na may mga ganitong debate para daw mahimay nila yung mga plataforma ng mga kandidato. Meron din nagsasabi na sila ay aminado na posible pang magbago yung kanilang desisyon na iboboto, pero meron naman iba na kahit ano pang debate raw ay kumbaga talagang doon na sila sa kanila napili na presidentiable. At kabilang dito sa ating mga nakapanayam ay itong si Nanay Bibi, itong si Kuyang Jojo at itong si Tatay Dico. Ito, pakinggan natin yung magkakasunod ng mga pahayag ng ating mga kababayan. Para malaman natin kung anong mga nila, mga plataforma. Halimbawa, may napili ka na, tapos sunod ka ng debate. May chance ba na mapapago pa yung napili mo, yung manok mo? Siguro, meron. Kahit pa paano, meron. Yun lang. Ano masasabi mo sa mga kandidato na hindi humaharap sa debate? Ayan. Hindi natin alam kung bakit ayaw nilang humarap. Siguro, pag nanagot sila, magkamali man o hindi, o tama ba, baka yun ang ayaw nilang humarap. Nanonood kasi nandun yung katuwaan eh. Bakit katuwaan? Kasi kanya-kanyang plataforma yon na magandang kung susundin nila kung sino man yung mananalo para maingganyo yung mga tao. Ngayon, may napili ka na ba? Sa ngayon, wala pa. Tignan natin kung sino yung mas maganda yung ihahayag na plataforma. So, nakabatay sa performance sa debate ng mga kandidato o yung plataforma nila, yung pagpipili mo? Oo, kasi nandun yung ng tao eh. Yung pang-inganyo nila eh. Para kung sino man yung mas maganda, yun ang pipiliin. Ano masabi mo sa mga absent? Wala na tayong magagawa doon kasi kagustuhan niya na yun. Kaya wala tayong magagawa doon. Kinig para malalaman natin kung sino ang dapat nating iboto. Gano. Sa mga debate, may chance ba na mababago pa yung inyong napili? Pwede. Kasi depende naman yan sa katwiran ng tao, yung kanyang pagpapaliwanag kung bakit siya iboboto. Ganun yan eh. Anong masabi mo sa mga umabsent sa debate? Ano lang, gusto nila yun eh. O alin na, ayan lang lumaban sa debate, di nasa kanila na yun. Ang yung hindi umatin, nasa tao na rin yun kung bakit siya hindi umatin. Siyempre, ang tao naman nakakaalam na bakit hindi siya umatin, anong dahilan.
nasa atin na rin yun. Yan, Bombo Gerald, yung bahagi ng ating mga nakapanayam. At lumalabas nga na karamihan sa ating mga kababayan ay interesado at gusto yung ganitong mga debate, yung mga, pero magkaparehas din sila sa kanilang pananaw na yung mga uma-absent ay bahala na sila. At bahala rin ang taong bayan sa pagpili ng kanilang gustong iboto sa dating na halalan. Oo, Bombo Raymond. Mula sa lungsod ng yes, Bombo Dennis, Bombo Gerald. Oo, yung isa parang katuwaan, parang manonood lang ng basketball, gano'n. Pero yung ating mga kababayan na siguro mamaya ay mas maiging talagang pakinggan at panoorin dito sa Bombo Radio yung debate na yan para malaman nila yung iba't ibang kuro-kuro ng ating mga presidentiables. Kasi mauna yung mga presidentiables mamaya, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. So ihanda yung popcorn o kaya cornic para mamayang gabi. Para habang nanonood, merong kinukutkot, ika nga, habang nanonood at nakikinig sa Bombo Radio Philippines, Star FM, kaugnay sa ating public service na coverage sa debate ng mga kandidato sa pagka-presidente mamayang gabi at bukas din pagka-vice-presidente, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula sa Makati City, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, mayroon daw naganap na inkwentro, yung mistaken identity raw, yung tinitignan ng mga otoridad na rason kung bakit namatay itong dalawang menor de edad or dalawang katao po yung namatay, kinabibilangan niya ng isang menor de edad. At may report ang Bombo Radio Coronadal. Nagresulta sa pagkasawi ng dalawang individual, kabilang na ang isang minor de edad, ang isinagawang operasyon ng pulisya laban sa mga wanted person sa sitio Ebenezer, Barangay Rangay, Banga, South Cotabato. Kinalala ang nasawing sina Roberto Lapastura, 41 anyos, Gemeles Dasan, 14 years old, anak ng sitio Kagawad at kapwa residente ng nabanggit na lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Irinda Dasan, kamag-anak ng mga nasawi, hindi sila naniniwalang nanlaban ang dalawa dahil wala umanong baril ang mga ito. Wala rin umanong mga kasong kinakaharap sina Lapastura at Dasan, kaya't malaki ang paniniwala ng ginang na mistaken identity na nangyaring pamamaril sa kanilang mga anak o kamag-anak na mag-uuling lamang sa nabanggit na lugar. Maging ang nakuhang baril sa mga nasawi ay pinagdududahan na planted lamang ayon sa pamilya. Sa ngayon, galit at pagkamuhi ang namayani sa pamilya ng dalawang nasawi at nanawagan ng hustisya dahil sa nagkamali umanong pulisya sa kanilang ginawa, habang nagpaliwanag naman ang Deputy Chief of Police ng Banga Municipal Police Station at sinabing lehitimo ang operasyon ng kanilang mga operatiba. Narito ang tinig ni Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Jonary Castañares. Dalawa ka 1 unit caliber pistol, Colt MTV with magazine and 4 pieces ammunition, 2 pieces MT caliber 45, 1 unit 38 revolver with 3 fired cartridge and 2 live ammos, 1 pieces M14 live ammunition and 4 pieces empty shell of 5.56 mm, ma'am. Yan o yung payayag ni Police Lieutenant Jonary Castañares, ang Deputy Chief of Police ng Bayan ng Banga. Ayon na kay Lieutenant Castañares, nakuha yung mga sinabi niyang mga items sa posisyon ng mga biktima at ebidensya na rin laban sa mga sospek. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Isang lalaki naman sa Iloilo ang brutal na pinatay ng mismong kanyang sariling kapatid. Ang biktima, minartilyo pa ng sospek. Alamin natin ang motibo ng sospek sa krimen. May detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang lalaki matapos na pinagtataga ito ng kanyang sariling kapatid sa Sitio Gunting, Barangay Palaypay, Anilaw, Iloilo. Ang biktima ay si Luel Apresto, 41 anyos, at ang suspect naman ay ang nakababata nitong kapatid na si Willard Apresto, 36 anyos. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Staff Sergeant Jonar Ortiz, ang investigador ng Anilaw Municipal Police Station, sinabi nito na habang nakikipag-inuman ng suspect sa isang tindahan, dumating ang kapatid nito at may nangyaring pagtatalo sa pagitan ng dalawa. Pagkatapos ng kanilang pagtatalo na unang umuwi ang nakababatang Apresto at sumunod naman ang nakatatandang kapatid.
Ayon kay Ortiz, inabangan ng sospek ang biktima sa kanilang bahay at doon na pinagtataga gamit ang itak na may habang 19 na pulgada. Nagtamo ang biktima ng malubhang sugat sa leg at halos humiwalay pang ulo nito sa kanyang katawan. Ani Ortiz, lumalabas na may matagal ng alitan ng magkapatid dahil sinasabing minartilyo noon ang biktima ang bibig ng sospek. Voluntaryo namang sumuko sa otoridad ang nakababatang kapatid na pumatay sa kanyang kuya. Yung magkapatid na lahat sila is puro lasing. Ang suspect na to ay nag-inuman kasama yung mga kaibigan niya. Dumating yung kapatid niya, meron silang hindi pag-intindihan. Pagkatapos, nauna yung umuwi yung kapatid niya. Yung suspect. After that, umuwi yung biktima. Pero yung kapatid niya, binantayan niya at na may hawak na itak. Si Police Staff Sergeant Jonar Ortiz, mula dito sa Anilao PNP. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mabibigyan ng assistance ang mga Ukrainian na napilitang umalis sa kanilang bansa dahil sa Russian invasion. Una rito ang pagbibigay nga ng trabaho sa mga lugar kung saan sila nananatili, pagbibigay ng bahay sa mga displaced at muling pagtatayo ng mga nasira pang bahay sa oras na matapos na ang gyera. Gayon din ang suporta para sa housing ng mga pamilyang lumikas mula sa mga lugar kung saan nagpapatuloy pa ang labanan, kung saan sila ay makakatanggap ng reimbursement ng kanilang utility expenses. Ayon kay Zelensky, may naitatag na din anyang coordination center para mapangasiwaan ang deliveries ng humanitarian aid sa Ukraine. Bombo Sports News. Samantala, patuloy pa rin sa pamamayagpag bilang top team sa Eastern Conference ang Miami Heat matapos na idispatcha ang Oklahoma City Thunder sa score na 120-108. Ito ng ika-47 panalo ng Miami Heat para mapatibay pa itong hawak na pesto para sa NBA playoffs. Kinumpirma na rin ng NBA na sa nasungkit ng Miami na ang head coach ay ang Filipino-American na si Eric Spoelstra. Ang pagsungkit nila ng corona sa Southeast Division. Nanguna sa opensa po ng Miami si Tyler Hero na mayroong 26 points at si Duncan Robinson na mayroon namang 19 points. Nag-ambag naman ang big man na si Bama Adebayo ng 19 points habang hindi nakalaro itong all-star na si Jimmy Butler. Samantala, tuluyan na ring nalaglag po at eliminated na ngayong regular season ang Orlando Magic, ang Detroit Pistons, Indiana Pacers, maging ang Houston Rockets. Ang kauna-unang team po na nakapasok sa NBA playoffs, ang Phoenix Suns na nakatipon ng 56 wins. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Van na inararo ng truck, 3 ang patay at 15 naman ang sugatan doon sa Cebu. Ang Department of Agriculture plano na rin magpatupad ng suggested retail price sa karne ng manok. Mahigit 400 deadly weapons na kumpiska habang 500 kubol naman ang ginibas sa New Bilibid Prisons ayon sa Bucor. Aprobadong full venue capacity naman si camping venue, patuloy na imomonitor ayon yan sa COMELEC. Lalaki sa Iloilo brutal na pinatay ng sariling kapatid, biktima, minartilyo noon ang suspect. Sa international news naman, mga eksperto nagbabala sa mas matinding kahirapan para sa 40 milyong katao kung magtatagal pa ang gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. At sa ating sports, balita po itong top team sa Eastern Conference na Miami Heat. Wagi na naman, NBA naman inanunsyo na itong 4 na team na eliminated at hindi na papasok sa playoff. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Kapatid yung mga kabayan News Center sa ato sa Bombo Network News. Mga dalko ang mga nagapauna nga mga balita pungsod nun. Kaya pinapakit ka mga balita gikan niya sa luwas. Pagbalik siya panatuntunan na Bombo Aray Sogto. Kwaon to ng mga naghiligra karon nga mga balita na tipot sa ato siyang mga reporter. Presidente karon pag-check na to na kwaon tang live report karon na ni Bombo Carla Defensor. Kaya ginpalili naton siya ditong presyosang bugas. Nagsaka ginmablayan. Sa peak sining padayon nga sinikaay sa presyo sa petrolyo. May iban nga mga basic goods nagsaka. Ang bugas, kamusta? Ibalato na karon na. Kaya pinapakit ka mga balita nga tipo sa aton nga mga reporter, ang update sining mga nakadakpan ng mga membro sa New People's Army. Kaya pinapakit ka mga balita. Ilata natin pinambalikan makabinan. Makalikan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
Sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sang una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bago Bacolod. Paradyo Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minuto o 48 minuto sa nakalikan na alas 12 sa udto. Balik kita kan sa mga talakayan natin makamihan sa pinaton ka mga nagpauna mga balita lokal makamihan natin. Sa aton kuan ang report ni Bombo Carla Defensor, may isa ka tanig kuan breaking news no nga nakuha makamihan. Isa ka anay official, retired sa official sa Philippine National Police nga di man nag-assign kag Taga Negros ang patay no sa sining encuentro o ginakonfirm ko ano gitabo no kay report aton na ini siya ang natiruan no dito iya sa area sang Mindanao mga kabinan. Bombo Breaking News. Kaunter ko na nga Bogos Italia sa ato association dito sa Mindanao pro ato impormasyon makabinan nga dead no rival sa Bulungan no dito sa may syudad sang Cotabato ining public safety officer retired Police Colonel Roland Balkin matapos kini siya ang gintiro mga pasado last sige lamang aga dito iya sa may area sa Macapagal Street Mother Macapagal Street dito iya sa may area sa syudad iya sa Cotabato suno sa informasyon nato din nga batong hindi siya nakagum kuno sa pilas tugas pagkatutang sa iya sini iya nga dughan kag ulo mga kabinan mo natin informasyon nga nabato ining pagtiro patay din siya do naga ubra ni sa mo do nagabaligan sa kuno karon or nagatrabaho dabi bilang Cotabato City Public Safety Officer magkabinan sa may syudad diya sa Cotabato wala pa may kuan sunod sa pilang impormasyon wala naman kuno sa mga threat prior nga nabaton abatok sinisa kay anay police Colonel retired Police Colonel Roland Balkin nga sinanta sa una na-assign sa Mindanao kag drain assign sa Negros especially sa Negros Occidental Provincial Police Office ining si retired Police Colonel Roland Balkin mga kaibinan so try na karon kay nagka-contact kita sa aton nga mga station dito sa Mindanao para makuha ining dugang impormasyon sining pagtiro patay dito sa may syudad sa Cotabato sa kay Anay ini sakali nang dati man nga hepe sa Cotabato City Police Office nga nagkaroon pag-retire niya at dito na siya nagpabilin kag nagtrabaho as bilang safety officer public safety officer sang syudad ya sang Cotabato sila sa liwata
pagpatay ning si anay Police Colonel retired Police Colonel Rolin Balkin at Negros matapos nga tiruan sinigilamang nga ganap sa Dalas Jess dito iya sa may syudad iya sang Cotabato. Sanbay na kamo, doga na karon nga madetalya, doga pa impormasyon sa ato sinisinato na mga situation ito iya sa Mindanao. Oras 52 minutos na. Ang nakalabay stock na ang alas 12 sa to this time no mga balita na sa ato sini mga reporter mga balita nga nakilira sini nga mga tineo na unta report ti Bombo Carlambe Defensor no kagin pa-checkya naton siya dito kon sa may Burgos Public Market kun kamusta ang presyo anay no sang bugas no may pagsaka ginmaihan kasi naton ang pila naton kay mga basic commodities bisan pa paano nagsaka ang presyo. Presyo sang isda, ang presyo gani sang karne sa baboy, kaya doon nagsaka man, ang presyo sa kamates, presyo sa Mumbai, ang presyo sa mga lamas na ton, how about ang presyo sang bugas? Pinaka-basic, staple food sang Pilipino. Kaya may sudan, basta may kanon lang sa aton siling kwan, sa aton siling lamisa, okay na Pilipino, magsudan lang sa kamak period, okay na. Balo ka mo kanong kamak period, ginamos kag asin mga kaibigan. Ibang ganit nga sabor-sabor ta kwan, masabor-sabor ta bising na tawag nga adobo. Yari yung bakit nga kanon sa mua ng patis ug mantika, do adobo man sabor. Importante kanon sa mga Pilipino. Subong may ara pa tag 30 plus nga presyo sa bugas. May ara pa ti medyo bahay-bahay na ni. Ang manami-nami nga presyo sa bugas, nag-range na 40 pesos pasaka. Puti na siya kag manami na kanon. Pero below 40 pesos daw hindi na siya kwan bla. Sila to nga daw ordinaryo na ginoon siya nga mga sahi sa bugas. Ari karon sa Pekalinya live report ni Bombo Carlambe Defensor. Presyohan na isang bugas. Kamusta? Sa ato sini Burgos Public Market. Bombo Carla, mayong hapon, Kimin. Bombo Carla, mayong hapon, Kimin. Mayong hapon na Bombo Danis mo sa leg kita diri subong sa isang oblugasan diri sa may area sa Burgos Public Market. Bombo Danis, di makita diri naton. Kaya sing-sing sa gihapon ang presyohan na isang kilo-kilo. Sa kilo, Bombo Danis mo, sa pagbakal sa bugas. So, based din sa information natin na nakuha, Bombo Danis, ang isa kasako nga bugas, ako'y na nga may dugang saka, 20 pesos, Bombo Danis, kagang ng mga kinilo-kilo, same lang sa pinapon ang presyohan ay Bombo Danis. So, susubong, makita ko na rin yung presyo sa bugas, 50, 49, 48, ang pinakabarato, dari Bombo Danis is 38, ang presyo sa kilo, sa bugas Bombo Danis. 32 pesos gali na Bombo Danis. Ang pinakanubo nga makita ko din na presyo sa bugas Bombo Danis. Ang special rice, local ini siya, nira sa presyo ini siya sa 50 pesos. Ang special rice na imported, 49 pesos Bombo Danis. Ang premium grade rice na imported, 48 pesos. Ang premium grade man nga imported na rice is 46 Bombo Danis. So ang local naman nga premium rice 47 pesos kag 45 pesos Bombo Danis. So ang well-milled nga local rice Bombo Danis nagapresyo sa 44 pesos kag 43 pesos Bombo Danis. So ang mga nabili na nga mga local nga mga kilo sa bugas Bombo Danis nagapresyo sa 42 pesos to 32 pesos per kilo ina Bombo Danis. Ang presyohan ay mandriya sang pilit 50 pesos Bombo Danis kag ang red rice special rice ini nga local is 50 pesos Bombo Danis. Ang pinakamahal ginadiri amo ini ang special rice nga local nga 50 pesos Bombo Danis kay ini siya bili ini isaya kasako mga 2,000 pesos Bombo Danis. Aktuhan hindi nga si ma'am inventory gid Bombo Danis ng kung nila nga mga stock. So makita diri naton nga madamo pa sang stock sang sinako nga
bugas bombo din. So ang pinakamahal diri no amo ang special rice nga local 50 pesos kag ang iya sini nga sako nagadangat sa 2,000 pesos bombo din. Bumukar lang 32 pesos nga presyo tag sa kilo. Anong itsura ya? Bahay-bahay na gid man. Anong itsura ba? Ma-describe mo sa aton nga mga nagatanaw sa mga nagapamate? Yes, bombo din. So siguro ang pagkakita ko dito 32 pesos nga bugas per kilo ay medyo naga-brown siya bombo din, no? Tikong TV bombo glaze kung ano. Mahamot man. Glaze, no? Kasi okay man siya, bombo din. So kasi ko kaisa naga-base man sa baho, no? Sa nga bugas bala bombo din. Kung may nagabakal, dala simot, no? So ang color niya is hamot siya. Okay. So medyo brown ng iya sini nga color bombo din. So nga depende iniya kung lutoon, kung pugakhay ini siya, upon okay gid sa gihapon bombo din. Daw kung sa aton bing lingwahe daw bahay-bahay ang itsura niya. Yes, bombo din. Medyo bahay-bahay ang iya sini nga hitsura. So ang diri naman niya mga local will din nga bugas bombo din. Si makita man diri naton is maputi man siya, no? Medyo malagba man siya kamera iban bombo din nga lipot lang pero manami maunod, no? Ang iya siniya nga klase sa nga bugas bombo din. So 42 pesos si mayara ka na sang manami nga bugas bombo din. Kaya mo lang information naton diri nga nakuha nga ang sako lang ini sila nagsaka bombo din is 20 pesos ang saka per stock bombo din. Mabara na si ma'am, sino tag iya sinabi para makaplo mangko tigamay, no? Okay. Talaga inventory di si ma'am, no? So sir, mga ilang kami dutay lang information. So sir, baling ini nga mga bugas nga ni diin na din pinakamayo diri kita sa well-milled nga local rice. Ang 42, 44, mga Manila, mga mga bugas. Okay. Sa diri sa aton. Para 45, 46, Iloilo man ako. 45 to 46? Oo. Hindi na siya imported? Hindi, sa Iloilo ang amon, oo. Okay. Sa Iloilo, din sa Iloilo, sir? Sako lang. Sila ini yung sako, ya? 2,000 pesos. So, okay lang na sa diri kita lihat mo. Pero sa Iloilo, no, nagikan ang 45 pesos kag 46 pesos nga bugas. Pero diri sa aton, may nakuha pa kamo. Din ka magakuha diri sa aton. Sa subong mula pa sa busing may haragi sa iyagid nga patubas nga sa reggae pero wala pa magaling sa bago. Sa bago. Oo. So, yung local nga ning special rice, siya Manila. Manila. Sila na ang sako. Na 2,000, ano nito, 1. 1. At ang 46 na 45 pesos, sila galing ang sako? Parang 46 na, 2,000. 2,000? Ay, hindi mo sila galing maglayo. Oo. Hindi mo maglayo. Anong kinalain nila? Ay, hindi may 5 kapitos, 4 pesos nga, 4 pesos nga. Sa mga tinako nga, kaya hindi na, sa tinako, kung kilalang mo ng gano'n. Kung tigamon, na-try nila, sir. Oo. Hindi na mas manamit din. Namin man ang Iloilo. Nani ang Iloilo. Okay. So, itong 32 pesos, sir, diin na siya yakali. Iloilo na siya, bahay. Bahay. Kung tigamon, na siya, sir. Okay man. Okay na siya. Okay, di na si Mami na-mention kung may tag 1.5 na ginahatag sa ido kung di napakaon. Parang na siyang 32, tag 1.5 na siya. Pero hindi siya yabango, yun, no? Hindi mo damang mga kapakal mga ginatikpan. Kaya rin medyo brown lang siya, no? Oo, medyo brown lang galing yung color. Malapit sila sa NFA. Hindi man kaya daw wala man sa baho. Pero mas namin siya. Oo. Local lang. Local. So, Bombo Danis? Makotabi si Sir kung kamusta ang supply subong why problema kita sa supply sang bugas sa mga ginakuhaan nila. Okay man ang supply, wala man So far sa subong kay kung yung nagtaas ang gatong wala man apektuhan. Wala pa man gida. Pagmod nang garo kung pati mo kasaka naman sila garo. Okay. Sa subong naman yun, akagainan ni Ma'am na mayara sa first sako ka mo nagsaka ang presyo pero sa kinilo wala. Ang kinilo wala. Okay lang sa kinilo. Sa mga Japon. Ang nagtaas yung mga 10 pesos percent tungod sa pagtaas ng gatong. Oo. Amo man ay sa pagtaas mo ng gatong. Saan wala nagsaka, sir? Ang gapon nga ang ligan nga adlaw nga delivery. Okay. 10 pesos plus 20 pesos. Oo. Okay, Bombo Danis, so far, okay pa man, madamo pa man kamusang supplier. Oo, may ara pa gano'n. Any extra supplier na
Okay. So, Bombo Dennis? Okay, mati siguro na pagsaka sa 20 pesos o 10 to 20 pesos sa presyo kada sako tipat na nagrosing gindugang na sa kuan expenses sila sa hauling Bombo Carla. Yes, so, posible kita, Bombo Dennis, no? Delivery fee, Bombo Dennis, no? Tidres, nagkapatong niya sa Sinaco. So, for okay man, Bombo Dennis, no? Kasi ang kinilo-kilo, anong kalabanan? Dili ginabakal sa Kinilo. Wala mo ng baka. Nako, laka-laka. Okay, so Bombo Dennis, kinilo-kilo, no? Ang kalabanan nga ginabakal diri. So, para siguro mambagid Bombo Dennis na wala siya na-apektuhan. Bangod ang kinilo-kilo, wala na dugangan sa presyo, Bombo Dennis. Magsiling si Sir kinilo-kilo at mo kata sabi kung sa isa ka customer dara pinakagamay nga ginabakalya pinakakilo isa 2 3 ang pinakadamo gabakal da isa customer gabakal tag 10 kilo anong pinaka-average sabi pinakanubo nga ginabakal sa isa customer pinakakilo ug pinakataas Pinakataas. Meron bakal 5, 3, na naman 5, 3. Pinakatayo. Oo, daw na nga. Pinakabakal nga. Oo, palariho lang. Nakalman talaga. Okay. So, mga 5 kilos sa Bombo Dennis, ang tayog usually nga mabakal diri sa pumuluyo o kung malugbakal, Bombo Dennis. At sakto na, mag 5 kilo, magtag 40, bislo sobra, may almost 300, no? So, natin makabakal ka 10 kilo, bangon sing taas-taas man presyon. 5 lanay, ang dares nga budget, bakal tanay sudani, Bumukarla. Sakto gid Bombo Dennis, no? Tungaon danay ang inubakal bugas kag sudan, Bombo Dennis. So far man no, tiyan mo na ang history, Bombo Dennis, nga sa Sinaco sila nagadugang sang presyo pero sa kinilo-kilo wala, Bombo Dennis. Kaya ano daw ang baligyan gani? Paslamati na ba si Mamor si Sir ng baligyan na sa Bayay Burgos? Ano diri kami sa baligyan, sir? Ano na rin ang DGC rate. Okay, DGC rate Bombo Dennis na ang pangalan sining store. So sir, thank you again sa pag-update sa mon sang presyo sa bugas. So Bombo Dennis sa mga diri no, ang presyo na isang bugas subong diri sa Maya area sa Burgos Public Market, Bombo Dennis. So far, ibang mga stores wala man nagalayo ang ilang hindi nga presyo, Bombo Dennis. Doblariyo mo na presyo na growth na. Yes, Bombo Dennis. May man at least no, duway pagsaka, may pagsaka lang sa delivery kada Sinaco protein may man kay ang increase sa per sack duway pa man ginapapatong gid sa kwan sa per kilo nila no. At least mo lang observe po man guro sa aton nga mga rice retailer ining benjes no to 20 pesos ka saka tag sa sako no sang bugas abi nga latest nga pinaka-deliver dira sa ila puti ko magsige-sige ni Bumukarla basi ang 10 pesos to 20 pesos para maglabot mas 50 pesos siguro maglabot 50 pesos hindi malayo bisyan na piso lang tag sa kilo mapatong naman nila kiti daw kabugat naman nga 50 pesos nga saka daw agahon na sa aton nga mga rice retailer. Bigyan na Bombo Dennis, no? So, bantayan ninin natin by next week, Bombo Dennis, no? Bakit saka, fulfill lang sa ihapon ang presyohan na isang bugas sa Bombo Dennis. Sige, Bumukarla, no? Okay, at least may diya ito sininga matagpamati sa presyo karoon niya pinagalitis nga presyo sa bugas. Kamusta ito, Bumukarla, itong mga nagkalakpan membro sa INPEA? Anong pinakalitis ito, Bumukarla? Sa kaso, si Patriarca, Bombo Dennis, kusalina mo ini sa ang leader sa NP. Ito ang duwayan niya kaupo, din si Carmen kag si John Michael, Bombo Dennis, balibay Monday sila mapasakaan na Bombo Dennis sa pagkupot sa ili sa mga aromas Bombo Dennis kag sa explosive. So amo ina ang ina sila nga pagatubangon nga sakto Bombo Dennis. So niya si Patriarca napasakaan na siya sang kaso ni Tengton sa murders Bombo Dennis. Sari ini sila siya po sa Kosudia sa Himamaylan City Police Station, Bombo Dennis. Ini ang duwangan ni si Carmen kay si John Michael. Ini ang background sinisang NPA Bombo Dennis nga naupod nga nadakpan sa may
area sang Himamaylan na city Bombo Dennis. So ini si Carmen ni Bombo Dennis, si hindi ini siya taga diri sa Negros Occidental, taga Cebu, ini si Carmen Bombo Dennis kaga kinalat daw pa diri kung mayari ini sila mga cases Bombo Dennis. So hibaloan naton ini si Carmen, ini siya Regional Communications ng Central Negros Fund Bombo Dennis kag ini si Michael Baldonado Texon, ini siya Regional Communications ng Central Negros Fund 1 Bombo Dennis. Kaning ginahibalo kung ano ni ang relasyon sini ako ng estado sinisang duwa ni mga ako ng relasyon sinisang duwa ka nadakpan man Bombo Dennis. So pamatihan natin ang mayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sa ako ng uli sa akong pagkatabo so is pagkahapon is ikuan man sila nga pasakaan sa kaso, hindi man to pagpadugayon. So sir, ano ni sir ang ginpangatubang nga kaso sang duwa ka mga upod sang sa kalider sang SPA? Ang balang ko to is ang illegal possession of firearms and explosives. Amo tong ipasaka sa ila. Kung ano sila possession including to mga bala ka AK-47 kung tanawon naton. Ang wala man sa inventory ka AK, no? So ang AK-47 nagagamit man lang ang kadamuhan ang CBP-NPA. Oo. Ikuan ko lang pinulat ko lang mag-istorya na lang kami ni Provincial Director si Colonel Pamitan. So with regards to rin balang ko i-follow up nila ni so hindi man ni Magdugay, hindi pasakaan ka kaso tungod sa may mga kita nga mga period no nga dapat na mo ni number of hours dapat makasuhan. So balang ko kahapon ginkuan gana sa local police naton dito sa Himamaylan nga pasakaan gid sila sa kaso. So ini sir ang leader sini sir, ano niya sir ang iya pagatubangon aside sa 10 count? So amo na no ang sa iya amo gina tubangon na gid ato mga warrant pulo ka warrant nga serve sa iya amo gito primarily ang atubangon niya gin amo to no gin serve na sa ating kapulisan ang warrant para sa iya. Ano nakuha iya sir sa iya sini nga posisyon? Ang balag ko ang firearms dito sa upod niya. Okay. Sa upod niya nakuha. So primarily ang prime dito ay si Juan nga iserve ang warrant ang prime purpose with iserve ang warrant kay Ramon Patriarca. So amo tong primary nga joint nga law enforcement operation kahapon ni Taga. Kali ang kapat kay Patriarca 10 counts gives sa murder o kung napulo ka warrant of arrest na ipasaka sa iya and then ang duwa ni upod niya pasakaan sa kay nakuhaan ini sila sa ila sini nga posisyon. Ang Granada kay nakuhaan sa PG9 and ang mga ammunition so amo to ipasaka nga kaso sila illegal possession of explosives and so mga may kumilang period na-verify pa siguro na kung yung laging kuha na yung license or what or anything. So, check up na so far hindi pa ko update but mapagwa kami officially siguro. Sige sir, thank you again. So sir, ini sir ang okay. Si Carmen, ni sir kag si John Michael, sir may background ini sila sir aside sa okay. Si kahapon initial result siling ko man kahapon si John Michael Baldonado Calvin member ni siya sa Central Negros 1. Okay. So nadula sa Central Negros 1 magali niya nga ginupod siya ni Juan. Nakaupod na siya ni Ramon Patriarca. So nagbuhat siya na staff ni Ramon Patriarca. But before, so the verification, nagwa ang member siya sa Central Negros 1. So mo man ang ginapangita sa aton mga tropa So ara gali siya. Okay, si Carmen, sir. Si Carmen, though hindi ni taga dire, we are still waiting for reports coming from ibang units. Well, initially, daw taga Cebu ni siya Okay. Oo. Taga Cebu ni si yung babae. So ano, magiging partner ni sila, sir? Basi. Kung sa kwan pa lang, hangin na sige sa kwan daw magkwan sila na may relationship ni si
Jan, Baldonado at saka si Carmen. Okay. Ini. So hindi ko masiling, Inaamo na. So dapat sila ni magsiling it's either both kay si Jan or si Carmen ang magsiling so gidang estado nila nga duha. Okay, sige sir. So ini sila sir, wala ni sila yung pending warrant, sir? Ang si Amulan ginpangita ini si Jan Michael Baldonado being a member of NPA nga dito sa Gihulngan before. So bala nato medyo nag-down ang sila sa Gihulngan. Nawala na ning group nila sa Gihulngan. So ari directly siya nakita na naman. So again, I'm thankful nga vigilant ang atong tropa. Yes. So tapos nadakpan siya. So amo na yung siling namon nga nagagamay ang ginalihukan nila dahil natudlo man ni sila sa mga pumuluyo nga duwa tiga suspect man sila so tama hindi man sila taga Himamayla. Bob Carla. So, klaron ta ining si Ramon Patriarca amo ni siya ang subject sa warrant of arrest na do kaso to nga murder kag frustrated murder no. In si pag-serve dito ining duwa nga si Jonabel kay ining si Jan Michael upod si Nini Paterka. Bukala, no? Kag na-recover ito sila posisyon amo ning mga pusel ning 45 ni kag 9mm kag ining mga explosive, granada, mga bala kag mga subversive documents. So diri ini sila magapangatubang sa another case naman, ha? Ito ining si Paterka may kaso ni mamawarat na gani. Posible, base ini si Patriarca, madala pa siya filan sa kaso sa illegal possession of explosive. Amo pa ng klaron sa pulis ko ng illegal possession of explosive kag firearms, di lang i-file sa kay Jonabel kag kay Jan Michael, Bombo Carla. So, Bomodanis, kiti ang kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Bomodanis, ang bali ang ining mga explosive, kag ang ining mga armas ni Bomodanis, nakuha sa posisyon sa duwa Bombo Danis. Pero ining si Patriarca na pasakaan na ini sa kaso sa murder Bomodanis. Kati siyempre may warrant na sabot siya may kaso na yun siya, no? Kati isa sa mataas ng opisyal sa NPA, posible sa mga una ning masente, kung masente sa mga pagpangambos, may mga insidente sa pamatay, amon sa ginatudlo as leaders ng grupo, of course na filean sa kaso. Subungan sa gyapon sa kustudiya sa Himamaylan PNP. Yes, sa Bomodanis, ini sila subungan sa kustudiya sa Himamaylan na PNP Bomodanis. Sige. Bomodanis, sa may nang report, ibigan sa patrol, ini si Bumbo Calamida Protect para sa Kapansang Radyo ng Pilipinas. Sa Kabaol Magawan sa Bacolod, basta radyo, Bumbo. Damo salamat, Bombo Carla, may defensor. Mga balita dolon sa patrola, dolon ni Bombo Carla. Silingag ito po palakit siya patutunan na Bombo Hanay Saudto. Ara, by Monday ito, mapaila naman ni sing kaso ining duwa. Ining si Jonabel kasi si Jan Michael. Sa ito may mga inisati, membro man sa kali isang hublag. Ining si Jonabel taga Cebu. Kaya si Jan Michael yati taga Gihulngan. Siyudad Singulungan sa Negros Oriental. 15 minutos na naklikan stock na nga launa sapon. This time sunod na report ni Bombo sunod na garong report ni Bombo Ando Burgos. Mga kaibinan, kay angot mangyapon sining mga mainit naton karon nga nga senaryo sa bayan sang saka sang presyo sa petrolyo. Ako tingaton sinipila kay mga government agency, government entities na especially abis nga atong sining provincial capital nagapatuman na way pa man yung mga sakaay ni since nga nagpandemya nagapatubang na sang 4 days work week lately lang bangod sining problema sa petrolyo ang Malacanang may mga proposal nga abot sa Malacanang nga kung pwede patuman man ang 4 days work week para iya sa mga empleyado sa gobyerno. Kung nagatrabaho sila Lunes, Tob, Biyernes, may sila 4 days work week lang, Lunes, Tob, Huwebes lang, mga kabinan. Pati ulo extend ang ilang ulo extend ang time of hours para ma-complete nila ang 40 hours a week nga trabaho. Kaya 5 days a week, 8 hours per day, times na 40 hours. So dapat makumpleto man lang ang 40 hours o ng sistema o ng Friday.
work at home, no? May mga negatibo, ayan maning epekto, abe. Ining 4 days work week, nga ginaduso kron, nga ginatunan pa sa nga Malacanang. Sa Bombo Andros, may arasang pabigangot sa kay Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa gawa. Kung anong mga pagtanawlan kag kung anong negatibong epekto, sining 4 days work week, nga ginatunan karon iya sang Malacanang. Bombo Andro, mayong hapon, Kimin. Bombo Dennis, sa amo nga tion makita ang ginaton kung ano ni ang resulta sang golfyada ang mga pagsinaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kangay subong Bombo Dennis nga hindi gid magnubo sa 10 pesos ang presyo o kung ang gindugang nga presyo sa produktong petrolyo sa nagligad nga Martes. Pat Bombo Dennis, ang gobyerno nagapangitaman sang tikang o kung sang mga pamaagi para mapahagan-hagan man ang problema nga ginapangatubang subong sa aton nga pungsod. Not only diri sa siyudad ng Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, but sa bugos nga pungsod Pilipinas, Bombo Dennis, ang amuni nga problema na ginapangatubang sang kada isa. Way labot sa gobyerno, but also mga pumuluyo, Bombo Dennis, especially na gid ang mga pigado, no? O kon ang mga kalabanan diri sa atong Bombo Dennis nga nagasakay no sa pasahero nga sakyan, o kon ang mga drivers man, no, nga ang pinaka-mayor gid Bombo Dennis o kon ang pinaka-importante nga butang para sa ila, amuni ang gatong. Kung wala ang gatong Bombo Dennis, hindi na makapadayon sa biyahe. So galingan nun tani, no? Kaya amuni ang mga circumstansya nga gakatabo sa aton, ang ginapangatubang man sa atong nga pungsod nga amuni ang presyo sa produktong petrolyo. So Bombo Dennis, pangitaan gid sa giya sa aton nga gobyerno paagi sa pagamenta ni Bombo Dennis ang nasiling nga 4-day work week, no? Scheme. Which means sulod sa isa semana, di apat lang gid Bombo Dennis kaadlaw ang ilan nga trabaho ng mga empleyado. No, diri gani sa aton sa Bacolod ang diri sa city government. Do ginpatuman na gani Bombo Dennis ang 4-day work week, no? Do apat man kaadlaw sa isa ka semana ang trabaho. Pero galing Bombo Dennis, diri naton ginhibalo kay nag-mention sa aton ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho nga ang apat kadlaw Bombo Dennis nga trabaho hindi ina supisyente, no? So, hindi na po sufficiente pero galing Bombo Dennis sa kadlaw ti pulo ka oras ang trabaho imbis nga 8 hours ang regular nga duties ng isa ka empleyado mangin pulo ka oras, no, para ma-comply o kon ma-address Bombo Dennis ang gina-require nga number of work ng isa ka individual o kon empleyado sa sulod sang isa ka semana. So galing Bombo Dennis diri man nila nakitaan kung ano niyang posibleng makonsekwensya sa sulod sang apat ka adlaw nga trabaho kag sa kadlaw pulo ka oras nga trabaho. Makita Andre Bombo Dennis at bahin sa mga empleyado nga masiling ina nga masobra ina kuno sa isa kadlaw nga trabaho ang pulo ka oras. Kag Bombo Dennis do masiling man nila nga o kung nakita man nila nga may possible nga mga negatibong impact ang isang pressure sa obra, no? Especially sa pila ni ka mga trabahante because Bombo Dennis nga gina-require o kung na ginalagas ka moving deadline o kung mga specific time frames ang trabaho. So no mismo sa gawa, no? Kaga nakita man nila nga subong day way naman sa Bombo Dennis kin may mahimo o kung may ano pa dra. Because nga ini nga pamaagi o kung nga muni nga lay Bombo Dennis na patuma na, no? Nga ang apat ka daw pagtrabaho susulod sang isa ka semana. So para sa Mr. Winnie Sancho nga ni Bombo Dennis dapat pagini siya gani kuno tun-an bala. Kaya nga muni nga mga sa isang layi o kung sa mga pag-ilis ng mga guidelines Bombo Dennis in terms sa trabaho, panibago ni sa aton nga pamatian, no? Sa kita magbalik sa Bombo Dennis, di amo ni subong ang 4-day work week ang ginatutukan o kung ang gina-enjoy sa iban nga mga trabahante Bombo Dennis. Bombo Dennis may paig diri sa aton ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Pag-iling na 4-day work week, kundi i-extend ang number of hours, no? Instead of 8, muna siya siguro 10 or more per day. So it would be too strenuous, no, to the workers, no? Ang manangi ang isa ka disadvantage. On the other hand, okay man na siya, no, to maintain the job, no, of the workers. Isure din mo siya. Provided there is no diminution of salaries, wages, and other benefits, no? Ito isang 4-day work
week ka, ang imo yung needs is 7 days a week man no? So kung may diminution in salaries, wages, and other benefits, siyempre hindi apektado ang imong ang imong income, no? That was already budgeted for the needs, no, of the family. So amo na ang iyang implication, but in general, why man gid kami feeling nga may vehement opposition as long as it could help in the preservation of jobs and could prevent further unemployment on the part of the workers. On the contrary, kung may pressure, kadmanti for the work week lang, mayara na siyang negatibong epekto. No? Kaya manti kung overloaded ang workers, siyempre ang iyang performance is different, no? From that of a worker who is working on a regular base of work. But for the time being, why tamay mo, no? Kung isa ina sa mga alternative like work from home and other measures, no, that would mitigate, no, the impact of unemployment and underemployment at this point in time. Hindi sa ako lang yan, ako ng 4-day work week, ikaw na siya ng temporary, no, in nature. Kaya ang number one nga purpose na sang 4-day work week or compress work week is to minimize, no, the expenses pala some workers, like for example the transportation in going to and from the workplaces which was affected by the extraordinary increases in the prices of petroleum products. Okay, bisan bubuan do masiling sila nga may ginapabot na rollback, there is no assurance that once there is a rollback in the prices of petroleum products, may rollback pa sa basic goods and services. Because it has been observed that prices are sticky downward, no? Ang mga basic goods and services, once maka-take off na naya kag may mga increases na, magudlay ka na iya magpabalik, no? Even if there is what we call rollback in the prices of petroleum products. So, kay because of developments in Ukraine, wala man sang tiho, kay kung may rollback na sa mga semana because of the shortage, no, and the supply of petroleum products, pagkatapos na nga sinimana, may kuha naman, may ginatawag na mga price increases, no? Daw kuha lang di pala, pang portion, no? Pinang-rollback. But because of the natawag natin, ina-withhold sa OPEC, no? Ang ilang production plus the war in Europe sa Ukraine, so we have to face the consequences. That is why ang sa amon niya bungwandro ining proposal bala sang labor nga wage subsidy dapat patukon nila temprano pa, no? Kaya man it will take about 45 days for the regional wage board to tackle the wage issue. And as now, before our meeting on Monday, doon nagkaka-confuse ang labor kay doon nagalain naman ang puno sang kantas ang gobyerno. Doon nagasiling naman sila nga daw hindi patiyon, no, nga aprobahan ang minimum wage sa bilog nga Pilipinas, no. What I'm trying to say is kani dapat consistent ang gobyerno. Kung nagsiling siya nga may wage review, kung dapat may wage order nga ipagawa ang mga regional wage board. So tayo mo to ang payag. Kagang pananawan sa gawa, no? Kasi sa mga grupo, sa mga mamumugon, natuhoy sa muni nga 4-day work week scheme. Bombotenet. Ito yung mas nagati, imbes 8 hours, 10 hours na mobra kada adlaw to para ma-complete ng 40 hours requirement per week. Na, nga based ato sining labor. Ito may punto man to si Sir Winnie, kaya tigyan do ma-pressure natin nga mga workers, no? Pero at the other side, may benepisyo man kaya sa isa kadlaw ko ng isa natong trabador nagagastos ang 100 pesos sa transportasyon kagkaon sa iya sininga
8 hours nga trabaho. At least makasave siya, Bombo Andro. Kaya mo gali po mo din sa Chactogid, no? Kaya ang unod sinabala, kung tanaw naton, subong kasaka ang balaklon, pero ang nasiling ning sweldo, kung ng minimum wage kada adlaw mo din si Duay kit ginakasaka, so dapat ipatuman gid man no? So may mga consequence or may mga negatibo man nga resulta. Pero bala ang sabahin sang mga trabahante ni Bombodenes, dapat siya tutukan, no? Hindi niya dapat yung Bombodenes nga take for granted lang yung mga empleyado. Kasi syempre, kung walang empleyado, sila gin man yung magabuhi man sa linya nga company, kung sa mo na mga sa ulubrahan. So dapat Bombodenes i-priority bala, no? Nag-aagis ang importansya kag halungan. No, kaya ang mga amuli nga ng sitwasyon do kabudlay gid bisan di kita magtulog Bombodenes. Ang presyo sang gatong do hindi gid magwanta, pero hoping next week tido dako gid nga rollback, no? Di amali ko nga big time nga rollback. But kung mag-rollback ang Bombodenes sa mga semana dito o regular prices na gid gyapon sa mga petroleum products ang makit-ani naton sa mga gas stations Bombodenes. Kag temporaryo man ni Bombo Andro kon masugtan mo ning 4 days work week, no? Kay ini nga schema di ta man implementar sa nga sektor mo, may implementar na Bombo Andro sa sa opisina sa pribado kag papubliko. Pro like sa aton nga mga BPO, di ta man implementar pagka sungad lay po why sila ti why the income ang BPO kun why tawo like sa aton nga nagatrabaho sa mga restaurant, sa mga malls, no? Kaya naman naguro sa sila nga kati mga mall gani nga gatrabaho 7 days ginay may day off sila. Di man pwede niya sa kadlaw close ang mga mall, no? So hindi man tanan nga sektor sa trabador aton ang silita ang pwede na ma-implementaran sa 4 days work week. 4 days work week, Bumbandro. Yes, amogid na Bombodenes. Pero may mga ginatanaw lang gid man, no? Nga posible pag iti nga maopera. So paano ni ma-address ang ini nga problema sa Bombodenes in terms of economy. Yeah, so nga ekonomiya subong do pat walang gid man kita daan nakabutwa sa pandemic sang nagligad nga mga tinuig. No, kag naka-experience kita sa mga local restrictions. So ari naman, no, ginsugatan na makita sang pila ng mga pagsakas ng presyo sa mga basic and prime commodities Bombodenes. We're hoping, no, nga matutukan nini kagaraman mismo ang gobyerno, no, nga mga paminsang sila ng inisyatibo para mapaganagan ang nasilining ng mga problema diri sa aton nga pungsod subong Bombodenes. Sige. Bombodenes press pagpangalagat bumuhanay sa Tenis Momo France and Borgos. Para sa Bansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Andro Burgos. So may mana, no? Galing kita sinanta may mga negative kag positive effect man. Depende, no? Kasi hindi taman ito tanan gining 4 days work week nga schema, taman may implementar gid sa tanan, na nga sa depende man niya sa trabaho mo, depende man sa sektor, no? Kung applicable, no? Ining 4 days work week, bagay ito siling ko ma-applikal man guro sa government offices yabe kag sa pila guro kay mga private company pwede sa tanan nga sektor sa aton siniya nga mamugon nga mapatuman tagay ining 4 days work week mga kaibigan. 30 minutos na nakalikan stock na alo na sapon sunod na report ni Bumbo Gracelyn Lubaton mga kaibigan. Di naman kita yawa speaking sa summertime, no? Kahapon di lang pag-asa nag-start kita aton sining dry season. Masiling ka dry season, mamala nga panahon, tig-ilinit, it's summertime mga kabinan. Tamo sa ligad nga pila na kadlaw subara naton during daytime terrible kainit, sing chimpo, gabagang bang silak na haring araw. Atong temperatura mainit gid, no? Gabi mo tina-obserbar ka mo, bilong nga gabi do kapaang gid sa atong temperatura, do ay gani hangin nilagoy puyop mo. Speaking kasi in summertime, of course, ano ba lang destinasyon sa atong mga katuran? Kadto sa mga beaches, kadto sa mga resorts, mountain resort, na kundi da nga makapa-liwa-liwa, kag makapa-kuan na bulubugnaw sa minute ka tiyempo, kadto sa mga malls, para magpulo-pabugnaw. So, ang publiko nagadagsa sa mga lugar. No? Ang aton nga Philippine National Police, nagligad nga inadlaw, naglunsyar sa Sumbak, summer vacation Uplan Sumbak 2022.
no? Ang katiuan sini nga mabantayan ng safety man sa ato sini publiko nga nagadagsa karon sa mga baybayon, sa mga mountain resorts naton, sa mga public places, mga malls, nga magpulupog na sining summer season. So, diri sa probinsya sa Negros Oriental, si Bongbong Grace kayo nakapag-angot sa ato sini Public Information Officer no, sa Negros Oriental Provincial Police Office, no? Kung ano naman ang ila sini karon nga mga plano, ano man ang ila sini nga iladlad nga mga eskema sa pagbatuman sining Sumbak 2022 o kung Operation Sumbak Summer Vacation 2022 mga kaibanan. Ano naman ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong hapon kami. Bombo Dennis, perfect kainit no? Sa mga panahon sa sining simana, Bombo Dennis. No? Pero sa samaan ni kainit, ang ato sa mga kapulisan, ang mag-aatag sa ato Bombo Dennis, ang kabugnaw, no? O kung pahandungan man kita, no? Pinaagi man sa ila sining pag-launch, no? Gina-implement na subong ang tawag nga Ligtas Sumbak o kung Ligtas Summer Vacation 2022 campaign, Bombo Dennis, no? Ang naton sining PNP chief nagatag sa directive sa bilog nga mga unit, no? Ang aton diri nga probinsya, ang Negros Occidental Police Provincial Office ang naka-ready na Dennis, no? Sa mga kitabo sining nga summer vacation o summer season. Kung aton mo Dennis nga paramdamo, no? Madamo sa mga activities sa sining summer. Kada ang paglagaw-lagaw sa atong mga kauturan, ang pagkadto sa nagakailain nga beaches, mga resorts, kag ilabi na gid nagdungan pag iba mo Dennis ang sikon sang Quaresma. So madamo gid mga turista, ang mga mabisita di sa aton, sabi na gid sa mga worship places. Mo Dennis nagdungan man ang dion sang kampanyahan. Ay, so damo-damo mo Dennis ang nagakatabo sa dalong sang adlaw. Mo Dennis, no, mainit gid katama. So sang naligad nga duwa ka tuig Dennis nakaka-experience kita sang pandemic sa pag-isubong, pero compare tayo Bombo Dennis, ara kita sa alert level 1 according kay President Bigay Lunasco nga mostly no diri sa Pungtud Pilipinas ara ka sa manubo-nubo nga quarantine status o kung alert level status Bombo Dennis. So diri sa Negros Occidental ara kita sa alert level 2 pero time lang kaso sa Syudad sa Bacolod alert level 1. So expect no na madamo ang magpadulong sa mga ginalagawan gid kag madamo naman Bombo Dennis ang maga-open nga mga resorts mga nag-close pala no mga lagawan. So ang mga kapulisan Bombo Dennis ang deployment nila nagdugang pagid kay tungod nga kung madamo ang mga katauhan Bombo Dennis wala ta man pangayo pero ready no ready kita kay dito galing madamo dito man gadamo ang mga crimes wala mga crime kay compare mo sa naligad manubo-nubo ato kay wala mayo gagwa ang tao subong Bombo Dennis naga-expect man ang nokpo na base no pagtamo ang aton sining mga krimen bala no ani untoward man tani no pero mas nami no kung ready gid kag natanungan gid bala no? May bantay sa atong mga kauturan kag wala sing maghimo sang kahalikan man no sa mga nagalagaw Bombo Dennis. So pamatian ta Bombo Dennis so pahayag ni Police Lieutenant Bigay Lunas spokesperson sa NOCO. The Philippine National Police has already launched this Ligtas Sumbak natin. Ito yung sa summer vacation natin this 2022 because we expect na magdamo din ang ating mga tourists, mga travelers since most or kalabanan sa ating mga tourist places, tourist spots are already open and most of the cities, places around the Philippines is under alert level 1 na. So, yes, ang ating preparation diri sa Negros Occidental, we know that this is a big and rich province, no? Damo ito din tourist places, tourist spots. So, amo na, sa kapulisan, ma'am, we will be coordinating with our local agencies,
ang aton local government unit para ma'am na lagay tayo no ng security or patrollers natin ng mga kapulisan in places where we expect an influx no of people coming this summer. Ma'am kadungan sinisang summer vacation amo ang commemorate sang mahal na araw. Dala pagino sa inyo nga pagbantay. Naman natin ma'am no na ang kapulisan ay ang security ng bayan o police ng bayan. Sa lahat ng activities, sa lahat ng pangyayari no kapag nag-red ang kalendaryo, ibig sabihin red alert din tayo dyan. Of course ma'am, andyan ka din ang kapulisan, especially po sa mga simbahan na yun po ang madaming pupuntahan ng Holy Week no, where a place kung saan po sila makakapagnilay-nilay, and also sa ating mga cemeteries din, hindi natin maiwasan na may bibisita din. Ang lugar po no, kung saan nag-station of the force is may mga expected po tayo dyan na ilalagay na kapulisan for security na din. And also, hindi natin kalilimutan ang pagbabantay pa din para sa ating mga minimum public health safety protocols. Tatong mga kasi manuano, kabalukit na this upcoming month or even pag-start ng atong summer, so despite nga damo na kita open na mga tourist attraction, pwede na kita makalagaw, but still always remember na ara na dito ng COVID. So observe kita sa ating mga minimum public health safety protocols, and PHS natin, para safe and peaceful pa din, no? And of course, hindi kita magkapo. Sa last 2 years, wala sa, pandemic, kita grabe ang intense ko lang pagbantay or hindi kagwa mayo ang mga katawhan compared sa subong. I expect mo, ma'am, ang crime rate, hindi man niya magtaas. Actually, ma'am, since nag-start ang ating pandemic, nagbubo sa iban ka mga crimes, isang mga stealing, theft, pero the rest, why di ka masyadong crime that time because na confine no? March 2020, sa 2021, ang ginaya ang onset ng COVID-19 natin, ma'am. So, third now na medyo ligwa na, ma'am. So, we will be expecting no, nga mas magdamo. But that is why ara kita ang kapulisan, mag-conduct kita ng preventive measures, preventive patrols natin para even na muna ang ating expectation is kabay pa nga hindi matabo. Bombo Dennis, no? Ginapangamuyo ta lang ang init lang ning masugata ta hindi bala malain nga mga persona nga malain tuyo bala. Correct, kay Tibudlay man may biktima kaso sa krimen, crimes against property, crimes against person, gabay pangati sa pag dagsa naman sa aton mga kulturan, ma-minimize tagya for ma-prevent nato na pagluntad sa krimen na Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, aton nga i-achieve no, tawag bala nga ligtas sa summer vacation 2022, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, amo na ang balita nga nagikan sa NOC point ni si Bombo Grace din na nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa gabay pa sa ato sini pagbakasyon, sa ato sini pagpadulong sa pilaton ka destinasyon sining summer maghalong kita no. Hindi lang tatapagsalig naton seguridad ta sa ato kapulisan mismo sa ato kuling maghimo makita nga tawag nga security measures. Para di makita mabiktima iya sang krimen, mangin alerto man kita, para kita mabiktima sang pagpangawat or naman nga sa isang krimen despite aton kapulisan, yearly naman lang nga ginalunsa, why naging patagayan guro sa ligad nga duwa katuweg, bago sa pandemya kita, so ining sumbak, ining ligtas summer vacation 2022, yearly na niya ginahimo sa ato sila nga PNP sa tagsaya pag-abot sang summer season. 42 minutos na nakalikan stock na ngalaw na sapon.
Wala kita pa rin pagpanagan Chief Ratuntunan Bombo Hanay Saugto. Standby na kamo sa masunod nga programa. Kahapon lamang po si kay Bombo Jas de Sus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio